Aqyuif aqnyir yawqha navluf bae dawqcawq puq ma de arlawq, aqyuif aqnyir dawq arlawq, nymrcif aryamq lafkhoer nar Miqyaer mr-eu zanqkuq gar bae arlawq, ngaq nae yamawr dzoer nga de, aqyuif aqnyir dawq arlawq, nymrcif aryamq lafkhoer nar ngar tiq ghaq taef-aer arlawq oe de arlawq, jeq mirnae nga aernar, aqgeu mrcaw yawqghaq yawqdeuq nar yawqha nar mr-eu jeq arlawq, yawqha mr mir ngaq arlawq nar irbaq ACT arlawq, ACT-eu zanqguq-eu yawbui khoergar bae maeqmyaq nar khoergar irjir mae arlawq, aqyuif aqnyir dawq arlawq, aqdui ha ไลฟ์สด arlawq, ไลฟ์สด paw maqngeur nar, aqbar lawqmor tiqkhaeq maqtaq yamawr lawr nar nymr arlawq, kar-iq ACT laer kur-eu khoer yawbui javluf-a de arlawq, aqyawf ha nar mirnan nae janr nae arlawq nar, artiq yaef gar keuvni aqyawf ha janr keuv nga aqyuif aqnyir dawq arlawq nar teumirnae, nymrcif nar gar mrcaw deuq nar yawqha nar khoerbar dawqcar sheuqghae naeq ir ngaq nar, ไลฟ์สด paw ACT laer kur gar ไลฟ์สด paw yahaw nar, aqyawf ha khoergar bae arlawq, dawqcar sheuqghae luf mae arlawq, aqyuif aqnyir dawq arlawq nar teumirnae, nymrcif nae nar ngaq nae yamawr dzoer nga lawr, ngaq nae taef yamawr dzoer nga lawr, aqyuif aqnyir dawq arlawq, aqjeq maqghae-a. Ok, nyir deuq arlawq, yawqghaq navluf oekeuv dzeur nar khawf dawqcawq puq ma de arlawq, khaq oekeuv dzeur yawqghaq navluf bae khawf dawqcawq puq lef nya mae, dawq khawf ngaeqcawq lef nya mae de arlawq, nyir deuq de arlawq. Teugar arlawq, boflef ngar dawqcawq puq ma de, saqlaq-awr jeq arlawq, dawqcawq puq ma de ardov arlawq, maqmuiq jawr ardov arlawq, tiqkhaeq maqtaq Facebook bae ngaeqcawq lef mae de arlawq. Nar สวัสดีครับอาจารย์ คนเดียวเหงาไหมครับ jeq arlawq. คนเดียวเหงาไหมครับ laer aernar khawf, dawrcoeni aernar khawf, arcuiv ว้าเหว่ laer geur dur nya arlawq. Aerkhawf tiqjeq maqghae-a arlawq, Miqyaer ngaq nae jawr mirnae ngar taef maqngeur de arlawq, ngar taef maqngeur arlawq, nar teumirnae ไม่เป็นไรครับอาจารย์ ไม่เป็นไรครับพี่นนท์ arlawq, guiqlanq huiqma de arlawq, guiqlanq huiqma arlawq, irgar เป็นห่วง naeqlaf mirnae guiqlanq huiqma de arlawq. Ok, aqyuif aqnyir yawqghaq navluf arlawq, irkanr paw jawr-eu tsawrhaq yawqghaq navluf aqdui ha khaq oekeuv dzeur yawqghaq navluf khawf dawqcawq puq lef nya mae ngae arlawq, ngaeqcawq lef nya mae. Nymrcif aryamq lafkhoer nar, garkawv teu nar arcuiv dawqtsuif yawkhanr-a arlawq nar, aerlef nar nymrcif-eu garkawv nar, saqdaq-eu garkawv mirnae lawr, nyir dawq arlawq, saqdaq-anr deuvghaq-eu aryamq garkawv mirnae, arcuiv dawqtsuif khawf yawkhanr mir-a nar, arcuiv ghovshaw lar khoer khawf, arcuiv yawshaq garkawv dur mir-a arlawq, nyir dawq arlawq, nar teumirnae aqdui ha khar laejae arlawq, khar ghaenya lof-aer laejae-awr nae tiqkawv tiq-aq, arcuiv-aer arlawq, khar ghovshaw lof-aer ghaq yurgeuf lar ma, nyir dawq arlawq, garkawv teukawv nar, guirdeuv deuv jeq pyeuf mirnae arlawq, aqdui ha yawqghaq navluf kharya gaq-eu tsawrhaq khawf, tiqjeqpaq maqngeur nar khawf tiqjeqpaq lavcoeq lar jeq jav paq laer tov-aer, toer noeq lar nya. Aqjeq mirnae nga aernar, aqyawf-euq saqdaq aqyawf-euq garkawv khoer maqbi siqnya mawf mirnae, ghawqmya pov aqdui ha aqyawf-euq garkawv jawr laer ghae ngae tiqjawr aqyawf lavcoeq lar jeq jav de arlawq, nar teumirnae, aqdui ha aqyawf-euq garkawv khoer jawr ngae aqyawf tiqpov nav aqdui ha bi banq gha lar laqkhaq maqbi caer nar, garkawv gardzaq garkawv tanqpuq lar arlawq, teubaqda mirnae nuima maqanr laer khawf ghawqmya jeq ghae lar nya. Aqyawf-euq garkawv khoer maqbi siqnya mawf-eu mirnae, nar teumirnae aqdui ha khar ghaenya-eu lof-aer aqyawf nae guirdeuv yadeuv-a de arlawq, nymrcif toer siqlar nya. Aerkhawf tiqjeq maqghae-a, Miqyaer aqdui ha naeq jawr nae Miqyaer aqdui ha-anr bae jeqhu ir-awr nae guirdeuv deuv naeqlaf dzeur mae. Nar teumirnae aqdui ha khar ghaenya-eu lof-aer aqyawf-euq garkawv jawrlar-awr nae aqdui ha nuima laeqhmq lar khar-eu. Aqjeq mirnae nga aernar, aqdui ha Kalizaq pyeuflar taf nar, nanr nanr nae arlawq aqyawf nae guirdeuv yadeuv mae, siqsaq nae khawf guirdeuv yadeuv mae. Nar teumirnae aqdui ha guirdeuv deuv garkawv jawr mirnae khar ghaenya-eu lof-aer arlawq aqdui ha khawf yadeuv mae de nymr khawf lawr aer ma arlawq. Nar teumirnae aqdui ha khar ghaenya-eu lof-aer yawqha yawqha khawf nuima bi laeqhmq mawf mir-a arlawq. เมษานี้ไม่ได้กลับไปเที่ยวแล้ว เพราะรอกลับทีเดียวสิ้นปีครับ jeq arlawq. Ok นะครับ arlawq. Aqjox ghae lawr khawf, tiqpov yamawr dzoer nga lawr พี่นนท์ arlawq, พี่นนท์ ngaq nae tov-aer, arpyar daqtaq arlawq, พี่นนท์ ngaq bae sheuq nae deuq ghaq ir laer aertaq de arlawq. Ok. จริงๆ อยากลองไปร่วมค่ายครับ ยังไม่เคยเลยครับ jeq arlawq, เสียดายนะครับ arlawq. Hawqjeq cawv-aer mir-a arlawq, nawr พี่นนท์ nar irbaq สิ้นปี arlawq, สิ้นปี maqngeur nar maqov lar nya-aer mirnae, maqpar ya oe jeq nga de arlawq, ardov arlawq, nymrcif jeq, teukhof lawr, teukhof lawr, ค่าย teukhof lawr haeq lawr, ค่าย teukhof nar, yaerdawq khawf nymr bae nar ค่าย AOF laer kur-eu khoer nar, วันที่ 12 beu arlawq, 12 nae 15 beu nar teumirnae, พี่นนท์ maqpar ya oe nga arlawq, yawpov yawq ya oe taef-a arlawq. Ok, nyir yawqha navluf oekeuv dzeur tsawrhaq deuq-anr bae khawf arlawq, oekeuv dzeur nar khawf guiqlanq sharshawr jeq maqaer, maqngeur nar khawf dawq ngaeqcawq jeq narhaq jeq jav nar khawf ngaeqcawq lef nya mae, narhaq lef nya mae de arlawq. Khar aerkhof nya lof-aer aerkhof ma, aerkhawf maqaer khof nya lawr nar, aqjox nae khawf jawrlanq-ir maqngeur nar khawf siqnya tsawrhaq bae narhaq-ir nae khawf tiqnan hawr-eu aerkhof lar ma de arlawq. Ok, yawqha navluf dawq ngaeqcawq lef nya mae de arlawq. อาจารย์ต้องทำตัวให้ว่างนะครับ ต้องนัดก่อนนะครับ arlawq, oekeuv dzeur nar, oerbar aqcawq meuq nae of lar nar, maeqbawq ter yabawq taq nga lawr, guiqlanq ir paq nga laer lawr. Dawq arnan khoer yapov taq nga lawr. Ok, arlawq, aqnyir deuq arlawq. Ok, aqdui ha aryamq maqbi smq ir gharduq aqnyir deuq arlawq, aqdui ha dawqcar tiqbymr ghaq yur geuf lawr nae khar nawr aqdui ha, arlawq, pardmq lafkhoer bae hawlar ma. Kalizaq-eu daefzir arlawq, Kalizaq-eu daefzir aernar, aqdui ha Yeqsur Kali-anr bae khar hageuf lar-eu yawqghaq navluf arlawq, Kalizaq pyeuflar dzeur nga nae khoernar lawr. Nar teumirnae Kalizaq-eu daefzir aer mirnae, aqdui ha-eu daefzir-anr nae tafler-eu pardmq mirnae, nar nymrcif aryamq lafkhoer nar khawf guirdeuv deuv naef saqdaq-anr guirdeuv deuv, yawdui shaq-euq garkawv, yawdui ghovshaw-eu arcuiv yawshaq-euq garkawv tiqjeq pyeuf mae. Aerkhawf tiqjeq maqnga, Miqyaer aqdui ha-anr bae aqyawf ghaq yawf nae jawr nae maeqlanq naeqlaf mae laer toer jan mir-a arlawq. Nar teumirnae aqdui ha maeqhu paw ircaf ma. Ok, dawqcar tiqbymr narhaq ler ma de arlawq. Yawshaef pyeuf ghaq yawzanr lafkhoer nawr oe-awr nae, myavnuiv panr nae ngar mawrnya. Nawr ngar nuima lavmuiq naeq lar-eu mirnae, nawqnae yajawr ni noeqtmq-eu ma. Nymr ngar nawr jaceuq ma, ngar nawr uqduq tanq ma, nawr ngar Miqyaer ma laer aerlar-eu ma. Khanqsaer byan nawr hawmuiq-eu mae, uqduq tanq geu-eu mae, nawr ngar daefzir gharduq yawzanr-aer muiq. Yawgor jawr nae dawqtawvluf-anr uvlanr-eu ghaq, khanqsaer-eu yawshaef byan-eu ghaq, nuima nuinan nuiyur-anr mirtsaq oe-eu mae. Nawr gaq-eu mirnae shaq-eu garda, nymr ngar nawr jaceuq ma, ngar nawr uqduq tanq ma, nawr ngar Miqyaer ma laer aerlar-eu ma. Khanqsaer byan nawr hawmuiq-eu mae, uqduq tanq geu-eu mae, nawr ngar daefzir gharduq yawzanr-aer muiq. Nymr ngar nawr jaceuq ma, ngar nawr uqduq tanq ma, nawr ngar Miqyaer ma laer aerlar-eu ma. Khanqsaer byan nawr hawmuiq-eu mae, uqduq tanq geu-eu mae, nawr ngar daefzir gharduq yawzanr-aer muiq. Nawr lafyaq-anr ngaq-euq iqbax-eu gharduq, arnav-iq yashawr shirdan maqsiq. Nawr lafyaq-anr ngaq-euq iqbax-eu gharduq, arnav-iq yashawr shirdan maqsiq. Nawr lafyaq-anr ngaq-euq iqbax-eu gharduq, arnav-iq yashawr shirdan maqsiq. Nymr ngar nawr jaceuq ma, ngar nawr uqduq tanq ma, nawr ngar Miqyaer ma laer aerlar-eu ma. Khanqsaer byan nawr hawmuiq-eu mae, uqduq tanq geu-eu mae, nawr ngar daefzir gharduq yawzanr-aer muiq. Nymr ngar nawr jaceuq ma, ngar nawr uqduq tanq ma, nawr ngar Miqyaer ma laer aerlar-eu ma. Khanqsaer byan nawr hawmuiq-eu Okay, arlawq, nyir deuq arlawq, aqnyir yawqha navluf dawqshar dawqbymr yawr narhaq mirnae, ghaq za lar taef-a laer tov-aer noeqtmq ma de, arlawq, nyir deuq arlawq. Okay, aqsur narhaq dawq tiqdawq jav taq nga arlawq. Aqdawq พี่นนท์ nae narhaq taq-euq arlawq. ตอนอาจารย์มาเรียนพระคัมภีร์แรกๆ เพื่อนอาจารย์คนเก่าๆ มีบางคนที่เลิกคบกับอาจารย์ไหมครับ jeq arlawq. พี่นนท์ nar, aqdawq Nonq arlawq, aqjeq narhaq naeqlaf nga-aer nar, Jarlif jawrlar baebae ngae arlawq, iqbax cawq yawoer deuq maqpar cawqlar ni, khawf ir-eu tsawrhaq jawr mae laf laer narhaq nga arlawq. Nar, aerlef nar jawr mae laf laer aernae nar, maeqmyaq nar, maqpar cawq-ir gharduq, maqpar cawqlar gharduq mir-a. Maeqmyaq aer ma, maeqmyaq nar maqpar cawqlar gharduq mir-a lawq. Aqjeq mirnae nga aer nar, khoer aqjox-aer paq nga, mawr khawf maqya mawr dzoer lawq. Aqyawf ha tiqpaw jawr nar ngar khawf tiqpaw jawr mirnae ngaq pu nar พะเยา paw jav nga lawq. Ngaq pu nar พะเยา jav mirnae nar ngar nar เชียงราย jawr mirnae, maeqmyaq nar khawf maqpar cawq mirnae lawq, maqpar cawq maqya ngaeq, maqya mawr dzoer lawq nar maqya ngaeq cawq laer khawf ngeur mirnae, maeqmyaq nar ghawqnaeq laf jir gharduq nya arlawq. Aerkhawf, tov-aer tar-iq nar khawf ngaeqcawq ngar nae arlawq. Aerkhawf ธรรมดา แบบ jawrshar dov mir laf laer mawr nar ngaeqcawq ngar nae aerkhawf, khoerngae lof-aer tov-aer tov cawqcawq laer tov maqpar ngeur mir-a, maqpar jav nga arlawq nar, aerlef nar khawf jawr mae arlawq, jawr mae nar, teugar yawdawq khawf nymr-aer bae mrlar-eu baqda mirnae, ngaq cawq oer mr bar ngae khawf maqir naeq nya mir-aer lawq, maqir naeq nya mirnae, maqpar cawq laf ni arlawq, maqpar cawq-aer khoer-a dawq maqngaeq cawq lar ni tov-aer jawr-eu khawf tiq ghaq jawr mae arlawq. Ngaq-euq ghoer cawq gar nae mae aerkhawf, maqir nya mirnae lawq, maqdan mirnae lawq, khoerngae nan maqtsaq lar mirnae lawq nar, maqngaeq cawq lar ni tov-aer jawr-eu arlawq, tov-aer ghawq taq-euq khawf jawr mae arlawq. Aerkhawf, aqyawf ha bae nmr guiqlanq sharcaw naeq ma khar noeqdov lar ngae lawr, aqyawf ha bae guiqlanq sharcaw naeqluf ma. Aqyawf ha nar, ciqmyawf pyeuf nga arlawq, คนม้ง arlawq, maeqmyaq nar ngaq cawq nar, คนม้ง-a arlawq, ngar คนม้ง deuq nae huiqlar mir-aer lawq nar, teumirnae aqyawf ha bae khawf guiqlanq sharcaw naeqluf ma arlawq, tov nga laer. Okay, yawf khawf jawr maqsiq arlawq, tov laer lawr. Miqyaer siqnya lar baqda mirnae maqpar cawq ni lawq, aqdui ha bae byaerdzae naeqlaf laer lawr, jawr maqsiq arlawq. Aerkhawf, tiqjeq maqya cawq ghawqmya pov arlawq, ghawqmya pov cawq maqjawr nya laer khawf nuinyir lar mir-a lawq. Aerkhawf cawq baqda mirnae taef-aer, aqjox-aer paq nga, cawq maqjawr mirnae arlawq, Miqyaer gar maqmr nya laer khawf maqngeur nya. Aerkhawf, yajawr mae de, yajawr laer maqngeur, yajawr mae. Aqdir mar nar khar teq-eu tiq ghaq yajawr mae. Yawqha yawqha bae cawba nyani gharduq arlawq, cawba aer khoer-aq, dawq ngaeqcawq nuima maqsar jeq ja cawq nyani yawqjeq navluf, nuima pannaeq nyani lawr teu arlawq, teu-aq, teu tiq ghaq yajawr mae. Maqngeur nar, yawqjeq navluf yawqha daer taq khoer arlawq maqgeuf nya nya-ir deuq arlawq, tiqpov nar tsawr uq khawf pyeuf nya de arlawq nar, teubaqda mirnae ghawqmya โรคซึมเศร้า เก็บกด lawqmawr kharngeur jeq ghae lar, teu hmq baqda mirnae nya arlawq, tiq ghaq taef jawr mirnae lawr nyir deuq arlawq. Yawqha navluf-anr bae dawqcawq puq ma de arlawq, khar oekeuv jawr yawqha navluf bae dawqcawq puq ma. Nymrcif nar, ngaq nae taef yamawr dzoer nga lawr nar, nawqha maqdawq maqngaeq cawq lar nar, ngar taef nymr gawq gawq gawq-aer jawr nga lawr nymrcif nar lawr. ขอบคุณครับ jeq arlawq. ยินดีนะครับ arlawq. Aerkhof dawq jav nar khawf aerkhof naeq ma de arlawq. Dawqcawq puq ma, yawqnyir yawqha navluf dawqcawq puq ma. Aqnyir byan-eu aqma khawf oe nga arlawq, saqlaq ma-anr dawqcawq puq ma de arlawq. Miqcur, miqcur, pawcaer laer pawsaer laer la. Aqjeq-aer geuf maqsiq arlawq, bofdav laf nga arlawq. Aerkhawf, tiqjeq maqghae-a arlawq. Okay, nymrcif-aer yamq lafkhoer nar, aqsur aerdawq bae nae aer-eu lof-aer, aqdui ha nar, saqdaq garkawv jawr mirnae arlawq, saqdaq garkawv jawr mirnae yawkhav khav-aer arlawq, nuima yawzif-aer yajawr nya de arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, aqsur dawq bae ngae aer-eu lof-aer saqdaq khawf aqdui ha bae lavcoeq duidui luf mae arlawq, banqgha luf mae. Aqdui ha aqyawf-euq garkawv bae maqbi ghovshaw ler ni aerkhawf kharngeur jeq khoer arlawq, aqdui ha taqya ma. Aqdui ha maeqhu paw Miqyaer-euq baoq ghoe lafkhoer ircaf ma khar ghae nya-eu lof-aer tiq ghaq tirghaq arlawq, khar ghovshaw lar-eu lof-aer ghaq yurgeuf lar ma arlawq, nyir deuq arlawq. Nymrcif nar lawr, nymrcif nar ngaq nae taef yamawr dzoer mirnae, ngaq nae taef yamawr dzoer mirnae khawf aqjeq paq nga, taqngaq-awr caw naeqlaf lawr lawr. Ok, jeq maqghae, aqdui ha maeqhu paw ircaf ma arlawq. Ok, nyir deuq arlawq, nymrcif nar, tiq ghaq paq bof le nga arlawq, nymrcif arlawq. ยินดีครับ ขอเป็นกำลังใจให้ครับ ในทางรับใช้พระเจ้า ไม่ว่าจะเจออุปสรรคอะไรก็ตามนะครับ มีเพื่อนในโลกนี้ ทิ้งไปก็ไม่เป็นไร ขอให้เรามีเพื่อนที่ดีที่สุดก็พอครับ arlawq ขอบคุณพระเจ้า arlawq ขอบคุณพระเจ้านะครับ guiqlanq huiqma de arlawq, ghaq bif-eu dawq arlawq ghaq bifnaeq laf nga arlawq, guiqlanq huiqma ขอบคุณครับ aqmeq. Oke, aqdui ha maeqhu paw-aer caf ma arlawq, maqpar dawq ma de arlawq, nymr maqngeur nar, aqdui ha maqpar aqjox paq nga, maqpar hawjir-a arlawq, ghawqmya taf jav nga dov nga la. Nymrcif lafkhoer nar aqnyir deuq arlawq, Saqdaq-anr deuvghaq-eu aryaq arlawq, เป็นภาษาไทย nar jaev paq nga, ฤทธิ์อำนาจ la, aryaq nar dawrcoeni yurdov le nar aryaq nar khawf ตำแหน่ง ตำแหน่งหรือฤทธิ์อำนาจ arlawq. Aqnyir ghaq aqcawq dawq par yur pyawv ma. Aqkhaq dawq khawf ma buq-ir nya nya-aer nar aqcawq dawq mae par yurdov laer laejae arlawq. จะพยายามอยู่เป็นเพื่อนให้จบนะครับ jeq. ขอบคุณมากๆเลยนะครับ arlawq, aqmeq arlawq, ขอบคุณมากๆเลยนะครับ arlawq. ก็ teu nar-aer แบบฝืนๆ laer ya jawr-aer khawf maqngeur arlawq, tiqjeq maqghae arlawq. อาจารย์จะได้ไม่เหงาเกินไปครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ ขอบคุณพระเจ้า arlawq. Oke, aqdui ha maeqhu paw-aer caf ma aqnyir deuq. Jarlif ardeuv arlawq, 1 Yorhaq deuvma 4 deuvyaq 4 lafkhoer aqjox-aer taq nga-aer nar, ngar gaq-eu zaqdeuq-or, nawmaf Miqyaer-anr taf-eu tsawrhaq pyeuf-awr, nawmaf aqyawfmaf-anr ghaqler-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf-euq lafkhoer jawr-eu ghaq mirtsaq khoertav jawr-eu ghaq navmaqtser huiqdzaeq-eu mae. Teugar teukawv lafkhoer nar, teugar teudeuv taef-eu yawqhaw lar nar ghaq yurgeuf nar aqnyir deuq, aqdui ha lafkhoer anr-eu ghaq, aqdui ha lafkhoer jawr-eu ghaq aernar, aqdui ha Sanqpaq Yeqsur bae hageuf lar ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur khoerghaq bae aerkeuv-aq arlawq, aqnyir deuq lawq. Aerkhawf aqdui ha nymr tiq ghaq paq aernar, Sanqpaq Yeqsur bae maqhageuf-eu arlawq, maqhageuf haw-eu tsawrhaq jawr lawr nar khawf, Sanqpaq Yeqsur bae khawf bi hageuf mawf nya arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, aqdui ha Sanqpaq Yeqsur-anr bae hageuf-awr nae aqdui ha lafkhoer bae, aqdui ha daefzir lafkhoer bae bijawr lar nar, Saqdaq aqdui ha-eu daefzir lafkhoer bae banqgha lar nya nya arlawq. Nar ghawqmya pov, aqdui ha aerlef nar Sanqpaq Yeqsur nae Sanqpaq bipyeuf nar khawf Saqdaq nae juqjaq bimr, Saqdaq nae Sanqpaq bipyeuf luf nga laer khawf mawrlar arlawq. Teu nyiq kanr danr taef mae arlawq, aqnyir deuq arlawq. Nar teu baqda mirnae, 1 Yorhaq deuvma 4 deuvyaq 4 lafkhoer teugar bae haw-iq nar, aqdui ha lafkhoer anr-eu teu arlawq, mirtsaq jawr-eu navmaqtser, mirtsaq khoertav jawr-eu mirtsaq, aerlef nar mirtsaq dawqkhawr teu jawr-eu arlawq, jawr deuq navmaqtser baoq khavdzaeq mae aernar, miqdir jaq aer nya nga lawr. Aerkhawf myaqmyaq nar nae Saqdaq-anr bae arlawq, nae Saqdaq nar mirtsaq khoertav aqyawf doe doe-aer arlawq, jawrluf le laer aer nga, yawyaw-aer jawrluf le laer lawr, aqnyir deuq arlawq. Aqdui ha Yawrbav sanqbof haw nar, aqjox paq nga, mqdmr lafkhoer yawyaw-aer jawrluf le laer aer-a, tov jirjaq aqbar mawrlar arlawq. Yawrbav sanqbof lafkhoer bae haw-iq nar lawr, aqnyir deuq. Nar teumirnae Saqdaq arlawq, Saqdaq aqdui ha bae ghawqmya jirjaq bae lavcoeq lar nga nar, myaqmyaq nar, aqdui ha aqkhaqzaq maqaer, maqnga nar khawf taiq tsawrhaq maqaer, พระเจ้ากับผี laer aer keuv nar lawr, Miqyaer hawr naef laer aer keuv nar, myaqmyaq nar tsawrhaqzaq nar naef-aer bae guv nga lawr. Naef-aer guv, naef khawf jaqlar naeq lar saef lar gar guv, Miqyaer aernar khawf teu nar maqguv nga lawr. Nymr mrlaeq lar nar, Miqyaer nuima cawv de, Miqyaer nuima nar de laer aer ngae tiqjawr teu nar maqguv-a lawr. Aerkhawf, nymr mrbanq lar nar naef khawf saef jaqlar de, nymr mrbanq heu mrbanq nar, naef khawf lawr mae nyaef saef lar de laer aer kharmar jeq aernaeq nar, tawkhmq par guv dzaeq-a lawr, aqnyir deuq. Aergeuf nar aqjeq mirnae tawkhmq ngaeqkeuv lef nga aernar, Miqyaer hawr naef laer aer keuv ngae tiqjawr, myaqmyaq tsawrhaqzaq nar naef-aer bae aerjeq guv dzeur nga, aqnyir deuq lawr. Naef-aer bae guv dzeur nga. Nar guv-aer khoernar, naef-anr bae guv lof-aer Miqyaer bae guv laer tov aergeuf, aqyawf aqjox paq nga, guv-aer khoernar, guv nyiq jeq jav, aqnyir deuq lawr. Guv nyiq jeq jav. Guv nyiq jeq jav-aer khoernar, ardanq bae jeq nar khawf guv-eu marmarni guv-eu lawr, aqyawf diqsaef lar gar aqyawf yaeqbawq-aer janr lar gar guv-eu khoernar marmarni guv khoer tiqjeq nga. Nar guv nyiq jeq tiqjeq khoernar nuima cawv gar guv-eu, Miqyaer nuima cawv gar guv-eu, Miqyaer nuima nav-ir-eu maqsiq, aqdui ha mrlaeq nar khawf Miqyaer, or, maqbi yoer-eu maqsiq-e laer aqyawf hawsar saqghae gar guv, aqyawf nuima cawv gar guv-eu, guv nyiq jeq jav de lawr, aqnyir deuq lawr. Nar teumirnae myaqmyaq teu naef hawr-eu Miqyaer laer keuv nar, tsawrhaq teu myaqmyaq nar naef-aer bae guv nga. Ngar ngaq cawq tiq ghaq jawr-ir aqnyir deuq lawr. Ngaq cawq tiq ghaq khoerngae pov aqyawf ngaq nae bae naef-eu, aqyawf nar ngaq bae tiqjeqpaq ngaeqcawq lar le, aqyawf nar lawr. Naef garkawv lawr ngamur ngaeqcawq lar le nar, Ngar yawleu leu aernaeq nar, aqdui ha, arlawq, aqdui ha-euq daefzir teu Sanqpaq Yeqsur bae hageuf lar taf nar, naef-anr bae guv khar maqza laer aernaeq lawq. Naef-anr bae guv khar maqza naeq teu aqdui ha daefzir lafkhoer bae tiqjeq maqjanr nya. Jarlif lafkhoer khawf ghawqmya gar naef, arlawq, Sanqpaq Yeqsur-anr guv garkawv mawrlar mae laer aernaeq lawq. Aerkhawf tsawrhaq khoerghaq nar, aerkhawf ngaq cawq khoerghaq nar, aqyawf nar naef-anr guv-eu mirnae lawq. Naef-anr guv-eu mirnae aqyawf nar Sanqpaq Yeqsur bae maqhageuf danlar nga lawq. Ngar aqyawf bae narhaq-eu, nawr Sanqpaq Yeqsur bae hageuf danlar maqlaq laer lawq. Nawr Sanqpaq Yeqsur bae ha bi, nawr Sanqpaq Yeqsur hageuf mawf mir-a laf. Sanqpaq Yeqsur nawq daefzir lafkhoer bae cawba nya de laer aernaeq ngae tiqjawr, aqyawf nar maqhageuf peuq nya siq aer nga. Aqyawf nar tov-aer-a, nymr naef par ghae dzaeqlar gar gur nya laer lawq. Tov-aer nga nar, tov-aer mirnae ngar khawf teunar nae maqkhar tir-aq, arlawq, teunar maqkhar tir maqloq-a. Tov ghae garkawv nar yawqhar yawqha, aqyawf hawr Miqyaer yawkaq nuima panr nae bi hageuf khoer, arlawq, aqyawf ha yawkaq mae. Aerkhawf aqdui ha aernoeq naeq-eu aqbar bimawr-eu bi ghovshaw-eu khoernar aqdui ha khar ghae nya lof-aer teunar aqdui ha janr nga lawr. Aerkhawf hageuf-eu maqhageuf-eu khoernar aqyawf hawr Miqyaer yawkaq nga lawr, irdawq lawq. Nar teumirnae ghawqmya pov aqdui ha khawf tov ghae lar nya nga de, arlawq, irdawq lawq. Naef-aer bae arjeq guv dzeur nar Miqyaer bae khawf maqguv yawyeur maqbawr ni tiqjeq tov khawf ghae lar nya nya, arlawq, irdawq. Nar teumirnae aqdui ha yawghof ghovshaw par nya de, arlawq, aqgeu ghaq-anr bae aqjox yawguv lar, aqgeu ghaq-anr bae aqjeq guv tsaq lar laer yawmuiq mae, arlawq, saqsaq ni yawghof ghovshaw nya de, arlawq. สวัสดีครับท่าน สวัสดีครับ arlawq, ตะวัน arlawq, ชอบผมมาเด arlawq. สวัสดีค่ะ ไม่ว่าตอนนี้อาจารย์กำลังเผชิญกับอุปสรรคอะไรก็ตาม ขอให้พระเจ้าอวยพรและสรรเสริญกำลัง อ๋อ น่าจะเป็นส่งเสริม และเสริมกำลังในทุกๆด้าน ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้นะคะ พระเจ้าอวยพรค่ะ เจ arlawq ขอบคุณนะครับ arlawq, guiqlanq huiqma de. ขอพระเจ้าอวยพรด้วยเนาะ arlawq, yawqghaq navluf bae guiqlanq dawq, arlawq, guiqlanq dawq aer khoernar คำอวยพร arlawq. Yawqghaq navluf คำอวยพร bifnaeq laf gar, arlawq, Miqyaer-euq guiqlanq khoer keuv khof luf-ur, arlawq, irdawq, arlawq. Yawqha maeqlar bae duqtiq tir lar nya, arlawq. สวัสดีครับ arlawq, dawqshawq puq ma de, dawqshawq puq ma, aqnyir yawqghaq navluf dawqshawq puq ma, arlawq. Miqma ceurmuiq, arlawq, miqma ceurmuiq, arlawq, dawqshawq puq ma de, ชื่อเฟซ arlawq. Dawqshawq puq ma, guiqlanq sharcaw jeq jav nar khawf, aqdui ha guiqlanq sharcaw jeq khoer bofdav lef nya mae de, arlawq, irdawq. Nymrcif ircaf ma. Nymrcif nar saqdaq-anr deuv ghaq-eu aryaq garkawv jawrluf-a de, arlawq, irdawq, arlawq, เรากำลังจะสู้รบ arlawq, nymrcif nar guirdeuv deuv laer ghae luf-eu teumirnae, yawqghaq navluf bae, arlawq, yawshawr saflar yawqghaq navluf bae khoertav jawr nae, arlawq, maeqnaeq luf-ur laer dawq bif ma de, arlawq. Ardanq bae khawf, arlawq, ardanq bae khawf khoernar aqgeujeq nga aernar, Kalizaq-euq baoq aryaq, Kalizaq-euq baoq aryaq khoer aqjeq la? ฤทธิ์อำนาจ arlawq, สิทธิอำนาจ arlawq, สิทธิอำนาจ khoer aqjeq la? Baoq aryaq khoer aqjeq la? Kalizaq-euq สิทธิอำนาจของคริสเตียนคืออะไร laer de ha. Tiqkawv laer hawlar ma, arlawq. Naef sanqpaq hawr-eu aqyawf-euq guirmaf-euq baoq, jaqmyawf maershuir-anr haw nar, ghaq baq lar-eu nya-eu mae, arlawq. Naef sanqpaq hawr-eu aqyawf-euq guirmaf-euq baoq, arlawq, teu nar, naef sanqpaq-eu aqyawf-euq guirmaf, arlawq, sanqpaq teu nar, armaf jawr nga nyir deuq, arlawq, aqyawf guirmaf jawr nga. Aqdui ha tiqghaq paq nav gharduq nar khawf yagaq haw maqsiq lawr. Naef saqdaq khoer lawq, Miqyaer nae bi nawq ka lef ngae lawr. Mirtsaq dawqkawr bae Miqyaer nae bi nawq ka lef ngae tiqjawr, aqyawf guirmaf aqyawf, arlawq, tav khaer deuq, arlawq, smrmaf nae tiq maf aqyawf sheuq ka le nga irdawq, arlawq. Nar teumirnae aqyawf armaf jawr-a, arlawq, smrmaf nae tiq maf aernar, armyav ghaq jawr-a laer tiqghaq paq narhaq tov narhaq mawf maqsiq, arlawq. Maqngeur nar khawf, naef saqdaq teu armyav mawr jawr-a ler, arlawq, tov narhaq haw maqsiq, arlawq. Teu nar maqaer nya de, arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, tiq maf laer aer khoer armyavni myaq gharduq maqsiq, arlawq. Miqyaer-euq mqtav khaer deuq, arlawq. Nar teumirnae tiq maf teu armyav mawr-a laer aernar teu nar maqaer nya, arlawq. Aerkhawf ghawqmyani laer taef aer nya taef, arlawq. Teumirnae geucaf ma, arlawq. Aerkhawf taqngaer de, arlawq. Miqyaer-euq guirmaf-aq myaqdzaeq-awr ghaqkhav dzaeq-eu mae. Miqyaer-euq guirmaf khoer-aq, aqdui Kalizaq yawqghaq navluf mae. Miqyaer-euq guirmaf, aqdui ha yawqghaq navluf Kalizaq pyeuf-eu taf nar, aqdui ha yawqghaq navluf Miqyaer-euq guirmaf pyeuf-a lawq, เราเป็นทหารของพระคริสต์. Nar teumirnae aqdui ha guirdeuv yadeuv mae lawq, shaqshaq ni guirdeuv yadeuv mae. Aqdui ha Kalizaq pyeuflar taf nar, Kalizaq maqpyeuf khawf, naeq saqdaq khoer deuvluf-a lawq. Nar Kalizaq maqpyeuf nar khawf, naeq saqdaq-euq uqmov jawrluf gaqdov nga nae lawq, เป็นทาส lawq, เป็นทาสรับใช้ lawq, aqyawf-euq zaqkhav pyeufluf gaqdov nga nae Kalizaq maqpyeuf lar ngae. Aerkhawf Kalizaq pyeuflar taf nar, puiq-eu ghaq lawq, aqyawf-anr bae puiq-eu saqdaq-anr bae puiq-eu ghaq lawq, Miqyaer-euq guirmaf pyeuflar nga, Miqyaer-euq guirzaq pyeuflar nga. Nar teumirnae aqdui ha guirzaq pyeuflar-eu lof-aer, aqdui ha guirdeuv maqdeuv nar khawf, aqyawf khawf deuvlar mae. Aqdui ha guirdeuv deuv nar khawf, aqyawf khawf deuvlar mae. Nar teumirnae aqdui ha sharsuq ni jawr nae aqyawf bi deuv saef laf maqngeur nar khawf, aqdui ha khar ghaenya-eu lof-aer, khar laejae nya-eu lof-aer, aqyawf nae deuv-awr nae, aqyawf nae deuv cae cae-awr nae, aqyawf nae bi deuv saef laf laer khawf, aqdui ha caer-eu gar ir mae de lawq. Nar tiqjeq bisiq nya mawf-eu nar, ngar Kalizaq pyeuflar khawf guirdeuv maqdeuv mawfnya laer aer-eu tsawrhaq jawr law nar khawf, maqghae nya lawq, yadeuv mae lawq. Aqdui ha sharsuq ni jawr khawf aqyawf deuvlar. Nar teumirnae aqdui ha yadeuv siq cae-a aqyawf-anr bae nar yaghaqler nya. Dawqcawq puq ma de lawq, iqnyir yawqha navluf bae dawqcawq puq ma. Dawqcawq puq ma de jeq lawq, aqyuif yawmuiq jeq, cuife lawq, cuife nar, teugar nae boftaq lof nar yawmuiq jeq anrdawr laer, aqjox maqsiq lawq, aqjeq geuf maqsiq-a, gar guiqlaeq nar iqbax sarpaeq ma de lawq. Maqbaw irdzaq maqsiq. Nawr Kali-euq lafkhoer aqsurghaq le laer siqnya-awr baoq aryaq arnavni za-euq le laer siqnya nar, nawr guvkhar maqza-aer nuijan anr-awr nuima khaqduq ni deuvghaq nya-eu yawduq baw-eu mae. Nawr Miqyaer-euq lafkhoer aqsurghaq le laer teu siqduq taq nar, aqdui ha Miqyaer-euq baoq aryaq khoer yataq khoer hmq siqduq maqjae lar siq. Nawr Miqyaer-euq lafkhoer aqsurghaq le laer aer ngae tiqjawr teudawq lawq, teudawq teu aqyaer huiq-a de. Saqlo-anr jeq lawq, aqdui ha bae ghawqmya pov-aer naeqlaf lawq, nar iqnyir yagaq haw maqsiq lawq. Yeqsur Kali-euq lafkhoer aqsurghaq le laer siqnya-eu tsawrhaq nar ghaqkhaer mae lawq, lawq. Yeqsur Kali-euq lafkhoer aqsurghaq le laer ngaer-eu baqda mirnae ghaqbaq-eu mae, ghaqbaq-eu tsawrhaq pyeuf mae laer aer nga. Nar teumirnae aqdui ha ghawqmya pov teu yawqhar yawqha Miqyaer-euq lafkhoer, Yeqsur-euq lafkhoer aqsurghaq le laer aer-eu teu, yawpov navluf tiqkhaeq maqtaq tiqkhaeq teu, jardiv yadiv khof nya ngaer lar nar ghaq baqbaq lar nya. Nar aqdui ha ngaeq-aer jardiv div-awr nae ngaeq-aer ngeur mir-a laer ngaeq-aer siqduq lar ngae tiqjawr ngaeq-aer ghaqkhav lar nya. Nar teumirnae aqdui ha Kalizaq deuq, ngar Kalizaq taef-aer pyeufle, ngar Yeqsur Kali-anr jawrlar taf nar ngar Kalizaq taef nya laer teu tiv-anr taef maqbi jawr mawf nya lawq. Aerkhawf ngar Kalizaq pyeuflar-eu ngar Miqyaer lafkhoer teu aqsurghaq le laer yawqhar yawqha bi pov duq-awr nae, ngar aqjeq javluf nga, ngar Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu deuq aqjeq anr nga laer yawqhar yawqha bisiq nya mawf nya lawq. Yawjeq mawjeq, aqdui ha บัตรประชาชน anr-eu deuq lawq, aqdui ha บัตรประชาชน anr-eu deuq, aqdui ha บัตรประชาชน teu aqjeq jeq janrnya laer maqsiq nya-aer nae lawq, maqzmq ir ni. Yawjeq mawjeq lawq, tiqghaq paq nav-eu duq nar บัตร maqanr nga lawq. บัตร maqanr mirnae tiqgar paw ir mawf khawf maqir nya yawsaq lawq. Khoerbar paw tiqgar ir nar khawf บัตรเดินทาง yajanr lawq, toer saqsaq-aer canluf nga lawq, lawq. Aerkhawf tiqghaq paq nav-eu duq บัตรประชาชน anr gar บัตรเดินทาง janrjanr saq ir lar maqngeur nar khawf, daqnoq nyaeflar gar guvguv-aer jawr-eu mirnae tiqgar maqir dov peuq ni irkhanr taef jawr laer lawq. Aerkhawf บัตรประชาชน yajanr taf nar, บัตร khoer hmq khar ghaenya caqcaq, khoer hmq jav mirnae ya ymq poeq nga lawr. Aergeuf nar, lafnyir khawf irdov khawf irdov nya, daqnoq khawf maqnyaef lar, khoer tafler-awr nae yawjeq majeq ธนาคาร pan ir maqngeur nar khawf yawjeq lo yaer ir aqjeq janr khawf yawawf nga lawr. บัตรประชาชน janr maqdaq mirnae lawr. Nar teu mirnae teu บัตรประชาชน javlar nar ghawqmya jeq janrnya nga lawr. Khoerlof durni aqdui ha Miqyaer-euq zaq pyeuflar nar ghawqmya jeq janrnya, nar ghawqmya jeq janrnya nae janrnya taef maqngeur, janrnya ni lawr, janr ir nya ni aryamq jav taq nga lawr. ได้มีสิทธิอำนาจ lawr, มีสิทธิที่จะทำบางสิ่งบางอย่างได้ lawr. Nar teu mirnae aqdui ha Miqyaer-euq zaq pyeuflar-awr nae sanrsuq ni jawr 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 tiqjeq maqjanr peuq toer, Miqyaer taef janrlar nae toer taef jawr mae laer toer noeq-eu tsawrhaq jawr maqsiq lawr. Aerkhawf toer taef maqnga de lawr. Miqyaer Aqdui ha Miqyaer-euq zaq pyeuflar taf nar, ghawqmya jeq aqyawf khaertaq-euq aqyawf nae bi mr mawf-eu jeq-eu Jarlif lafkhoer khawf ghawqmya jeq jav mae. Aerkhawf yawqha yawqha yabi pawduq nga lawr teu nar lawr, Miqyaer ngaq bae aqjeq mirnae kurlef aer lawr, aqdui ha maeqhu paw-aer caf ma. Tif arlawq baoq, tiq teq tif arlawq, baoq aryaq laer aqjeq la? Baoq aryaq laer aer teu aqjeq la? ฤทธิ์อำนาจ สิทธิอำนาจคืออะไร arlawq, aqdui ha hawlar ma. Tif, baoq aryaq nuidur nuilof maqngeur-a. Aqdui anr-eu gar dur nar anr-awr, maqanr-eu gar dur nar maqanr-eu maqngeur-a. Baoq aryaq teu nar nuidur nuilof maqngeur-a laer aertaq nga. ไม่ใช่ความรู้สึก arlawq, ไม่ใช่ความรู้สึก arlawq. อย่างเช่น arlawq, yawjeq majeq aqshoe teugar aertaq lof-aer, iqnan ngar baoq anr gar dur nya, iqnan ngar aryaq anr gar dur nya, nar baoq zmq aer lawq, teujeq dzaq maqngeur, teugar aertaq lof nar, ความรู้สึก nuidur nuilof, baoq anr gar dur nya, iqnan baoq, iqnan baoq maqanr gar dur nya-aer laer, teugar nae ir maqngeur-a jeq lawq. Nar nyiq jeq nar, aqghaer saevdzeuf maqngeur-a. Hawngae anr-eu lof-aer mawrlar-eu lawrkhawf anr-eu laer maqaer caev nya arlawq. Baoq aryaq teu aqghaer saevdzeuf khawf maqdur-a. Anr gar dur nga-iq laer hawmawr khawf laer anr gar khawf maqngeur-a arlawq. Aergeuf nar, aqghaer saevdzeuf maqngeur-a lawr nyi deuq arlawq. Aergeuf nar lawr nar smr nar khawf Kalizaq geufmyanr laf-euq mirnae anr-eu khawf maqngeur-a arlawq. Baoq aryaq teu Kalizaq-or, ngar Kalizaq 10 khof, 20 khof, 30 khof, 40 khof byanlar maqaer ngar pyeuf-eu teugar nae khawf maqir-a arlawq. Baoq aryaq jav-eu teu arlawq. Nar nga nar aqjeq nar oejeq tiqjeq nar, baoq aryaq aqdui Kali-euq lafkhoer jawr, Kali aqdui-euq lafkhoer jawr-eu mirnae za-euq tiqjeq pyeuf-eu mae. Yawmuiq narhaq de arlawq nyi deuq teugar bae. Baoq aryaq teu nar, aqdui-aq Kalizaq laer kurtaq-eu nae Kalizaq laer myanrtaq-euq teu 20 khof 30 khof byanlar khawf, teugar bae baoq aryaq laer, teugar nae anr, baoq aryaq anr-eu laer maqaer caev nya nga. Nar teumirnae baoq aryaq teu aqgar nae anr nga laer siqlar nga aernar teugar aertaq lof-aer, Kali-euq lafkhoer jawr-eu arlawq. Kali-euq lafkhoer jawr nar Kali aqdui-euq lafkhoer jawr-eu mirnae, yawmuiq narhaq de arlawq. Kali lafkhoer jawr-eu, Kali-euq lafkhoer jawr-eu nar, Kali khawf aqdui-euq lafkhoer jawr-eu. Teu nar, tiqghaq paq nar gharduq nar khawf maqghof shawrlar maqsiq arlawq. Aqjox jawr laer tiqghaq tirghaq สรุป aqgeu aqgeu-aq jawr ler laer lawq. Aernaeq nar, tiqghaq tirghaq jawr-eu gar aer mae arlawq. Aqdaqsaq lor teu arbar tiqbar teu ghawqmya pov aernaeq laf mae arlawq. Yawjeq majeq saqpar, saqpar teu ircuf bae mr laer arlawq dov ur taf nar, ircuf saqpar-eu lafkhoer anr-a laf? Maqngeur nar khawf saqpar ircuf lafkhoer anr-a laf? Ghovshaw lar mae laf? Yawjeq majeq saqpar tiq hmq jav nga arlawq. Ngar circur yurle ma maqngeur nar, yawjeq majeq circur teu hmq nga arlawq, saqpar arlawq. Nar circur teu hmq nar ircuf bae taf laer dov ur taf nar, lar toer yurdov lef nar, ircuf teu saqpar-euq lafkhoer anr-a laf? Maqngeur nar khawf saqpar teu ircuf-euq lafkhoer anr-a laf? Yawmuiq sharnoeq de arlawq. Nar teumirnae aqyawf tiqghaq tirghaq anr-eu jeq pyeuf nga. Saqpar ircuf khawf saqpar-euq lafkhoer anr, saqpar teu khawf ircuf-euq lafkhoer anr. Teu jeq dzaq mae arlawq. Nar teumirnae aqdui ha khawf teugar haw-awr nae yawmawr ngae tiqjawr, Yeqsur Kali-euq lafkhoer jawr-eu, Yeqsur Kali-euq lafkhoer jawr-eu nar, Yeqsur Kali-euq lafkhoer aqjox jawr nya le laer khawf narhaq tsawrhaq jawr-eu maqsiq. Yeqsur lafkhoer aqjox jawr nya laer aernar, Sanqpaq Yeqsur-aq tawr-aer tsawrhaq lof-aer tawr-aer pyeuf jawr maqngeur mirnae, aerkhawf Sanqpaq Yeqsur lafkhoer aqjox jawr nya nga aernar, Miqyaer dawq teu mae, Jarlif lafkhoer, Jarlif, yaerbof teu aer ma. Teu nar Miqyaer-euq dawq, Miqyaer-euq dawq teu nar, aqjox ma nga, Miqyaer-euq dawq teu nar Sanqpaq Yeqsur laer khawf aermawf-a de. Sanqpaq Yeqsur teu dawq pyeuf-awr, dawq pyeuf-awr laer aertaq Jarlif lafkhoer khawf nar, dawq pyeuf-awr nae nar, aerlef nar Sanqpaq Yeqsur teu khawf dawq khawf yawf nga. Aerlef nar ghawqmya dawq khawf yawf pyeuf, Nar teumirnae aqdui ha Sanqpaq Yeqsur lafkhoer jawr-aer nar khawf yawf-aer aqdui ha ghovshaw lar paq-aer aer nar khawf, Jarlif lafkhoer arlawq Jarlif geu guiqlanq sar narshawr jaceuq arlawq teu Miqyaer nae aryamq zmq-eu teu, Miqyaer-euq lafkhoer jawr-eu arlawq nar Miqyaer khawf aqdui ha lafkhoer bijawr-eu, aqdui ha aqyawf bae guiqlanq sar nga laer Miqyaer aqdui ha lafkhoer maqbi jawr ni aqdui ha khar mr mawf mr laer tae khof maqngeur lawr nyi deuq arlawq. Oke, paw-aer caf ma. Nar ngaq nar cawq yurbaw-euq gar dur-eu mae. Nawr oermr bar-eu cawq yurbaw ghaq-euq ma laq laer narhaq gar mq hawr-eu maq laer maqngeur nar, yawduq maqbaw nya laer tiqghaq-iq maqaer khof-ar. Baoq aryaq za-euq heu-aq, oermr bar-eu lof-aer yawqjeq yawq maqngeur-eu, zanr-anr janrtsaq-eu gar nae ir-eu mae. Arlawq, tmq nar jeu ghovshaw lar-eu jeu yawshaq nya de arlawq nyi deuq arlawq. Aerkhawf teugar bae tiqpov par gui naeq nya siq arlawq nyi deuq arlawq. Cawq yurbaw-euq gar dur-eu mae jeq arlawq. Baoq aryaq teu aqjeq la laer narhaq taq nga lawq. Baoq aryaq teu aqjeq la laer aernar, cawq yurbaw-euq gar dur mae laer aer nga. Nar cawq yurbaw-euq gar dur-eu arlawq, nawr oermr bar-awr cawq yurbaw ghaq-euq ma laq laer narhaq gar mq hawr-eu maq laer maqngeur nar, yawduq maqbaw nya laer tiqghaq-iq maqaer khof-ar. Baoq aryaq za-euq heu-aq, oermr bar-eu lof-aer yawqjeq yawq maqngeur-eu, zanr-anr janrtsaq-eu gar nae ir-eu mae. Teugar lafkhoer bae mawrlar tiqjeq nar ngaq nae ghovshaw lar nar, oermr bar, baoq-awr aryaq laer aer-eu teu aqjeq aqjox la nga aernar, zanr janrtsaq-eu gar nae ir-eu nga laer aer nga nyi deuq arlawq. Teugar lafkhoer lawr. Aerkhawf teugar nar teu nae maqpar ur-ir ma arlawq. Teu nae maqghovshaw lar mirnae nymr ghovshaw par banq ir jaeq siq arlawq nyi deuq arlawq. Nar teumirnae aqdui ha teugar bae arlawq maeqhu paw par ir caf maqsiq nyi deuq arlawq. Nyiq kawv tiqkawv arlawq nyi deuq arlawq. Nyiq kawv tiqkawv nar Miqyaer nae bif-eu jeq nae sanqpaq nae bishir geuf mae. Dawqcawq puq ma de arlawq, nyiq yawqnan lof bae dawqcawq puq ma arlawq. Miqyaer nae bif-eu jeq nae sanqpaq nae bishir geuf-eu mae. Maeqhu paw ir caf ma. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae ghaq-euq nar, baoq aryaq bif-awr mirtsaq tanqkhawr-anr bi uvlanr-euq mae. Aqdui ha teu nar arcuiv irbaq yawf khof-ir nga lawr, baq ardanq bae ngae nae mq bae mir bae bae ngae nae Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae bae-awr arlawq. Miqyaer nar baq mirtsaq tanqkhawr teu arlawq kharngeur jeq baebae luf teu bae ghaq-awr nae arsaq lar nya tsawrhaq bae arlawq. Teu nar Miqyaer nar aryaq khawr baoq aqyawf bae bifnaeq nga. Aqyawf tsawrmyanr jeq yaf-anr bae tsawrmyanr kurnaeq ni nar, Eqdeq yawkmr bae hawsav ni arlawq, jeq yaf-euq khoertav aqyuif bif-eu teu baoq aryaq teu aqyawf bae bifnaeq teu dzeur nga arlawq. Nar aerkhawf, nae sanqpaq Miqyaer-anr nuima paer-awr yawdoer jeq janr khof mawf-eu uqtaf, Aqdaq hawr-eu Erbav nae za-euq baoq aryaq za mawf-eu mirnae, shuirgeuf lar-euq mae arlawq. Nar, nymrpov nar, saqdaq arlawq, saqdaq aerdov nga nae nymrpov nar, Miqyaer nar tsawrhaqzaq-anr bae yawkhav-aer gaq nga arlawq. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae gaq duidui-a, tsawrhaqzaq-anr bae gaq mirnae, aryaq khawf bif arlawq, nar, khar hawsav-eu aryaq bif arlawq, nar, nae saqdaq laer tiq ghaq par jawr nga nae. Nae saqdaq teu nar Miqyaer-anr bae byae nga, Miqyaer-anr bae, Miqyaer-euq nuirmanq khoer aqyawf caegeuf mawf mirnae, aqyawf luvgeuf mawf mirnae, aqyawf nuima huiqlar-euq baqda mirnae nar Miqyaer nae bi nawqka lef nga lawr. Nar teumirnae aqyawf nar khawf yawduq bawni Miqyaer bae tiqjeq maqdzanr nya nga nae saqdaq teu. Miqyaer bae tiqjeq maqdzanr nya mirnae nae saqdaq teu siqnya nga, tsawrhaqzaq teu Miqyaer yawr dui gaq-eu ghaq pyeuf nga laer siqnya mirnae, aqyawf tsawrhaqzaq-anr bae teu jaqmyawf myawf nga, maeqshuir shuir nga. Miqyaer nae bifnaeq laf-euq baoq hawr aryaq teu luvgeuf-eu laer maeqshuir shuir nga nae saqdaq teu arlawq. Nar jeq jawr pyeuflar nga haw ma. Aqdui aqsurghaq-euq dawq narhaq nar, khoerghaq-euq zaqkhav pyeuf ir-eu mae arlawq. Aqdui aqsurghaq-euq dawq narhaq nar, khoerghaq-euq zaqkhav pyeuf ir-eu mae. Nar, Aqdaq hawr Erbav teu nar, Erbav maqter nga nae lawr nyir dawq lawr, nae saqdaq teu arlawr lof-aer pyeuf-awr nae nar, Miqyaer nae taqja de laer arsiq khoer, nae saqdaq nae maeqshuir shuir-awr nae, nar jaq-ir mae lawr. Nar teumirnae Erbav teu arlawq tsawrhaqzaq teu nae saqdaq-euq aerdawq gaqler-eu mirnae, nae saqdaq-euq zaqkhav pyeuf ir nga lawr nyir dawq lawr, khoertaf nar lawr nyir dawq lawr. Nar, Tsawrhaqzaq naef sanqpaq-euq dawq narhaq-awr, naef sanqpaq-euq zaqkhav pyeuf-ir-euq mae. Lormav deuvma 6 deuvyaq 11 lafkhoer lawq. Iqnan keuvni tsawrhaqzaq aqyawf-euq dawq bi narhaq ni suirluf-eu mae. Nar teumirnae, naef saqdaq teu nymr khawf suirluf nga. Khoerngae ba ardanqbae ngae nae mqbae mir bae ngae nae, aqyawf aqjox-aer janr-eu lof-aer nymr keuvni khawf janrluf nga. Maeqshuir shuir-euq jeq maeq myawf-eu, nawr maqpoeq nga, nawr ma gardanr maqsoeq nga, nawr yawdoer nga, nawr iqbax naf-eu tsawrhaq nga, nawr-aq geufnanr paq-aer maqghae-eu nga, nawr-aq yaw, kharngeur-eu jeq yaf-aer tanr aqyar jeq aqdui ha nuinoeq lafkhoer bae anrlar mir-a lawq irdov. Nar teumirnae Miqyaer-euq gar maqmr caf ni pyeuf-ir nya mir-a lawq hmq mir-a pov. Or, nawr-aq khoerjeq heujeq dzeurlaf ngae nawr toer ghae hu maeq hu paw nawr-aq toer laer ghae lar nga. Or, arlawq kharngeur jeq nuinoeq maqaer nya paq-aer, maqaer nya paq-aer urlar nya. Nar teumirnae khoer hmq suirluf-eu, Miqyaer-euq dawq nae maqtsaq nar, khoer hmq mae, naef saqdaq-euq nuinoeq puq laer beu anr le-awr jaqmyawf myawf anr le-awr cur laer lawr. Nar aqdui ha hageuf-eu janr taf nar, or, ngeur mir-a-e, ngeur mir-a-e, tiq ghaq ngar maqgaq nya-e, hawq zar shaq mir-a-e, tiq ghaq, or, ngar shawq maqshawq mawf nga-e laer, or, gardanr maqsoeq nya-e laer, or, ngaq-anr maqgaq nga-e laer, kharngeur-eu jeq ngeur mir-a, ngeur mir-a laer, teu nar aqyawf bae tawv-ir jir nga laer dawqtawvluf hageuf jir gharduq ngae. Teumirnae, aqdui ha tsawrhaq-euq dawq narhaq nar, khoerghaq-euq zaqkhav pyeuf-ir-a laer teugar aertaq. Nar teumirnae aqdui ha khoerdawq maqnarhaq ni, Miqyaer-euq dawq, arlawq, Miqyaer dawqshaq ni aqdui ha, arlawq, bi narhaq geuf mawf nya, bi narhaq nya mawf lar nya, arlawq, irdov, arlawq. Aqyir nymr nar lov bae dawqshawq puq maqsiq de, arlawq, oekeuv dzeur nar khawf dawqshawq puq le nya mae de, arlawq, nar guiqlanq sawr sawr jeq khoerjav nar khawf bofdav le nya mae de. Aqdui ha maeqhu paw-aer caf ma. Maeqhu paw, nymrcif nar, arcuiv khoer ma ir ma de, arlawq. Smr nar khawf, arlawq, smr nar, teu nar, arcuiv khanr, aqdui ha maeqhu paw arcuiv gui-eu nae yawluf luf-aer ngaeq ma de, arlawq, teugar lafkhoer nar, tmq nar siqyoeq garkawv nga irdov. Siqyoeq khoer nar, aqdui ha khanr teugar hawlar ma hae, arlawq, maqpar khanr teugar hawlar nar mawrlar mae, arlawq. Smr nar, smq kawv tiqkawv le lar, smq kawv kawv ma lawr. Smr nar, naef sanqpaq muir-eu aryoeq, arlawq, naef sanqpaq muir-eu aryoeq. Tsawrhaqzaq naef sanqpaq-euq dawq narhaq-awr iqbax mr-euq nar, Miqyaer naef sanqpaq hawr-eu tsawrhaqzaq-anr yaqkhaer yaf-euq mae, arlawq. Aqdui ha ba aqdaq hawr-eu ba garkawv bae bi noeqkhof, arlawq, bi noeqkhof mawfnya, arlawq. Ardanq bae ngae nae aqdaq hawr-eu ba iqbax mr taf nar, Miqyaer khawf, aqlawr bae yaqkhaer yaf, naef saqdaq bae yaqkhaer yaf, tsawrhaqzaq bae khawf yaqkhaer yaf naeq mae lawr, irdov, arlawq, irdov. Nar, aqdui ha hawlar maqsiq. Nar Miqyaer nae ngaeq-euq tiqdawq nya mae lawr. Aqgeu dawq nga-aer nar, nawr hawr-eu zaqmiq aqbur, nawnyaf-euq yawkhav tiq ghaq tirghaq muirni ngar janr ma. Nawq-euq aryoeq hawr-eu zaqmiq aqbur-euq aryoeq yawkhav khawf, tiq ghaq tirghaq muirni ngar janr ma. Zaqmiq aqbur-euq aryoeq nawq-euq uqduq-anr nawq pyaev-awr, nawr aqyawf-euq aqkuir kuirnuiv-anr tov taef-a. Ardanq bae nuima 3 deuvyaq 15. Aryoeq laer aer-eu heudawq-aq, yaerbof lafkhoer smr jeq-anr aermawf-eu mae. Zaq, yawzaq deuq Irsaqleqlav tsawrhaq hawr-eu Sanqpaq Yeqsur-anr aermawf-eu mae. Aryoeq laer aer teu nar, smr jeq aermawf nga, arlawq, irdov lawr. Zaq yawzaq deuq hawr-eu Irsaqleqlav tsawrhaq khawf aryoeq laer kur nga lawr. Nar Sanqpaq Yeqsur khawf aryoeq laer kur nga lawr. Nar teugar jarlif ardeuv teudeuq lafkhoer ardanq bae nuima 3 deuvyaq 15 teu, teudawq nar khawf, ngar khawf teu nar mawf ghovshaw lar nya, irdov lawr. Ardanq bae nar ngar ghovshaw larni ngar janr taq gar nae ma, arlawq, ngar jarlif dzaw yaf pyeuf ngae, ngar teudawq bae mawf ghovshaw mirnae nar, yadzaw mirnae ngar khawf, aqjeq mirnae laer aqjeq ghae laer laer, povpov-awr nae ghovshaw taq gar nae, arlawq, aerkhawf nymr teu nar maqpar maq-ir pyeuf pyeuf nya, arlawq, ngar aerkhawf khar ghovshaw-eu lof-aer aer ma. Teugar lafkhoer nar tiq ghaq tirghaq aryoeq tiq ghaq tirghaq, arlawq, muir taef laer aer mae lawr, irdov, arlawq, naef saqdaq teugar bae khawmawr nar, zaqmiq aqbur-euq aryoeq nar khawf aqlawr uqduq nawq-awr nar, aqlawr khawf tsawrhaq, zaqmiq aqbur-eu aryoeq-anr bae kuirnuiv-anr tov taef-a laer lmqmr aer mae lawr, irdov. Tiq ghaq paq nar gharduq nar maeqtaq nar guiqlanq dawq bae narhaq-ir nar khawf, Sanqpaq Yeqsur-anr bae aer keuv-a laer lmqmr khawf myawpov mawrlar mae lawr, irdov, arlawq. Nar aryoeq teugar teu nar, aryoeq naef saqdaq-euq aryoeq teu nar, naef saqdaq teu zaq maqjawr lar nya de, arlawq. Naef saqdaq teu oermr bar-eu jeq maqjav, zaq khawf maqjawr lar nya. Aerkhawf, naef saqdaq teu aqyawf aryoeq aqjox-aer dov mr nya nga aernar, tsawrhaqzaq-anr bae, arlawq, tsawrhaqzaq-anr bae aqyawf aerdawq gaqler tsawrhaq-anr bae aqyawf aryoeq teu dov mr naeq nga. Nar aqyawf aryoeq teu baqda mirnae, miqdzaq aqbur-euq aryoeq teu-anr bae, arlawq, yaeqbawq-aer bi janr bi saef, arlawq, nar kharngeur jeq ghae lar mae lawr nyir deuq, arlawq, teugar dzeurlaf-euq khoerbav dzeurlaf yawoer lafkhoer haw nar, tsawrhaq saef lafmur laer lafmur ghawqmya jeq mawrlar mae lawr, ghawqmya jeq jav mae lawr nar, haeq lawr, yawqha-euq zaq khoer tanqpaq ma maqkhawr bae lawrnaeq lafmur laer khawf jav mae lawr, zaq dzae, arlawq, haeq lawr, aryamq maqkeuv lar mirnae khawf, yaeqbawq-aer tiq ghaq tirghaq banq mur-eu baqda mirnae zaq jawrlar nar khawf zaq dzae dzae laer lawr, zaq lar dzae laer lafmur lawr. Teumirnae teugar khawf mawrlar tiqjeq khoer nar, naef saqdaq-eu aryoeq khoer tsawrhaq-anr bae dov mr taq-awr nae tsawrhaq teu zaqmiq aqbur-euq aryoeq khoer bae saef-eu, arlawq, teugar nae khawf mawrlar tiqjeq pyeuf nga, arlawq, nyir deuq, arlawq. Nar teumirnae teu aryoeq teu aer ma, aryoeq teu nar teu dzerdzaq-eu teu khawf aerlef nya nga de, arlawq. Teumirnae aqdui ha maeqhu paw ir ma, arlawq, nyir deuq, arlawq, maeqhu paw nar smr toeq smr bae khawf ma nyir deuq, arlawq. Smr toeq smr nar, irbaq paw kamq iq ma de, arlawq. Smr toeq smr nar jeq nga aernar, naef sanqpaq, arlawq, Yeqsur-anr lavcoeq-awr lavsaef-eu laer laejae-eu, arlawq. Naef sanqpaq deuq Yeqsur-anr lavcoeq-awr lavsaef-eu laer laejae-eu. Sanqpaq Yeqsur teu khawf aryoeq tiqjeq pyeuf nga lawr. Aryoeq, aqcawq deuq ha aer-eu lof-aer aryoeq aer ngae tiqjawr smr jeq mawrlar laer lawr. Zaq, yawzaq aryoeq hawr-eu Irsaqleqlav tsawrhaq aryoeq hawr-eu Sanqpaq Yeqsur teu aryoeq laer lawr. Teu smr jeq mawrlar nga lawr. Nar, naef saqdaq teu nymr pov nar, Sanqpaq Yeqsur bae lavsaef laer laejae-eu, arlawq, aqjeq aqjox lar laer hawlar ma. Naef sanqpaq zaqmiq aqbur-euq aryoeq laer aer nya-eu, arlawq. Tiqpov siq, arlawq. Naef sanqpaq zaqmiq aqbur-euq aryoeq laer aer nya-eu, zaq yawzaq deuq hawr-eu Irsaqleqlav-anr lavcoeq lavsaef-eu laer pyawq-eu khoer-aq, aqdir aernar, maqmar ni zaqmiq aqbur-euq aryoeq zaqyo aqli-anr maqghoe ni daefle-euq Yeqsur Kali-anr lavcoeq-eu laer laejae saef-eu mae. Naef sanqpaq Yeqsur-anr saef-eu laer laejae-euq. Aqdui ha Jarlif lafkhoer khawf hawmya pov mawrlar luf mae lawq nyir deuq, arlawq. Aqsaq saqlar ngae, Sanqpaq Yeqsur lafyaq khoertav bi kamq shir ngae tiqjawr, naef saqdaq teu laqkhaq caer-a de, arlawq, nyir deuq, arlawq. Aqdui ha YouTube lafkhoer maqngeur nar khawf video tiqjeqpaq tiqcawr-anr, arlawq, yaqkhawf mawr nar lawr, taq-iq paw-euq yaqkhawf mawr nar, naef saqdaq heu laqkhaq caer-eu laer tiq yamq paw mawrlar siq, arlawq, nyir deuq, arlawq. Tiq, saqdaq Yeqsur maqdaef le-euq minav-aer, Aqbeqlav-anr ardanq bae-awr, tsawrhaqzaq hawr-eu Irsaqleqlav tsawrhaq ghawqmyani saef-euq mae, arlawq. Saqdaq teu Sanqpaq Yeqsur teu maqdaef le minav-aer ghawqmya ghaq ardanq bae ngae nae Aqbeqlav, arlawq, Aqbeqlav, Gaqirnav hawr-eu Aqbeqlav yawkaq mae lawr, aqyawfnyaf maernmr mae lawr, aqdaq hawr-eu Aerbav-euq zaq, arlawq, nyir deuq, arlawq. Aqyawfnyaf yawkaq teu myavnav nav-eu jeq dovlar, nuizuir jeq dovlar baqda mirnae saef-eu jeq dovle mae lawr nyir deuq, arlawq. Teugar nae ardanq bae duq saqdaq teu tsawrhaq bae saef-euq nar khoertaf nar, Jarlif lafkhoer bawq khawkhaw-aer oe nar, lawr, saef-eu jeq khawf ngaeq-aer javlar mae lawr, ghawqmya jeq, lawr. Aerbav tiq ghaq tirghaq saef maqngeur nar khawf, nawq ha, lawr, ya hawmawr taef laer doer jan mir-a. Jarlif lafkhoer anr mirnae lawr, yawqha zaq yawqha saef, yawqha zaq yawqha tanqbanq mawrkhawr lawr laer lawr, tiq ghaq tirghaq saef laer Jarlif lafkhoer ghawqmya gar mawrlar mae lawr. Tiq, lawr, tiq nar shu guijir mae nyir. Teunavni, lawr, lavcoeq khawf Miqyaer-euq nuinoeq byanlarni aryamq tsaq ngae Yeqsur mirtsaq khoertav daefle-euq mae, lawr. Gawrliqtu deuvma 4 deuvya 4, lawr. Nar smr, Yeqsur daefle ngae, sanqpaq Heqlor khaeq-eu mirnae, zaqnanq arkhof nyiq khof-eu lafov paw-eu deuq bisaef-euq mae, lawr. Saqdaq siq nyir deuq, lawr. Saqdaq Sanqpaq Yeqsur bae lavcoeq-eu laer, sanqpaq Heqlor ghoe-awr, zaq nyiq khof-anr nae lafov deuq dawqtawvluf bisaef jav jir mae nyir deuq, lawr. Khoer sanqnoeq se, lawr, Sanqpaq Yeqsur bae saef laer laejae-eu nar, oe, lawr, Yeqsur huiqlar luf ngae, ghawqmya jeq daq-euq mae. Aqyawf khawf aqdui lof-aer murjur jur-eu yawqjeq navluf-anr yadaq haw-eu mae. Aerkhawf, aqyawf iqbax maqmr haw-aq laer lawr, Heqbyaer deuvma 4 deuvya 15 lafkhoer nyir deuq, lawr, Sanqpaq Yeqsur khawf aqdui ha lof-aer yadaq haw mae laer lawr. Sanqpaq Yeqsur teu aqdui ha ghawqmya pov yawqgaq haw mae lawr, ว่ามันเป็นแบบอย่าง arlawq, jawrgeuf-eu duq hawgeuf-eu duq pyeufnaeq lar mae laer lawr. Aqyawf Miqyaer pyeuf khawf Miqyaer-euq baoq tiqpawf-aer maqyuf-aq de lawr, nyir deuq arlawq. ไม่เคยใช้ฤทธิ์อำนาจของพระเจ้า arlawq, Miqyaer-euq baoq tiqjawr-aer maqyuf-aq. Miqyaer-euq baoq zmq lawr nar arjeq ceuv taef-aer zaqnyoer nae pawv laer toer taev dawr khawf tsawrhaqzaq shirjir-eu baq lawr, Miqyaer laer aer mirnae lawr, nyir deuq lawr. Miqyaer mirnae yawqjeq navluf khawqjanr pyeufnya beu nyir deuq. Aerkhawf aqyawf tiqjeq maqdzeur-aq. Aqyawf aqdui ha tsawrhaqzaq murjur jawr jeq yadaq lof-aer daq haw jir mae lawr. Nar aqdui ha dawq khawf lar ma. Ngaq nar tsawrhaqzaq coq-ir-euq nar, tsawrhaqzaq coq-ir-euq nar, sarjax dzaqtaq-euq Yeqsur bartirsaq hageuf ngae nan, zaqmiq aqbur-euq aryoeq byacaevni Aqda Miqyaer bisiq bigaq-eu mae arlawq. Maqtaeq deuvma 3 le 17 arlawq. Bartirsaq mr ngae arlawq, Miqyaer-euq tersar arlawq gaqlar-eu lawr, ngar yawgaq-eu zaqyo ma laer lawr. Nar kof nar, kof geujeq nga lawr. Siq, Yeqsur smq, iqbax sarpae ma, Yeqsur 3 khof dzaeqni Miqyaer-euq gar mrmr-aer canluf ngae, yashir paq-aer ghawqmya pov keuvle-euq mae arlawq. Aqyawf gar mrluf ngae khawf, Miqyaer gar mrluf ngae arlawq, dawqdoer guiqlanq dawqmaeq ngae khawf, 3 khof byanni khoer ghawqmya pov shir paq-aer ghae jeq khawf, aqyawf-euq daefzir keuvlar taq haw mae arlawq. Nar ghoe, Yeqsur jan-awr shir-euq deuq-euq saflar, Yeqsur jan-awr shir-euq deuq-euq saflar naqduq-anr ir-awr nae sheuqdov laf-ir-euq mae arlawq. Teunar aqdui ha aqdui lafkhoer hawmawr mae lawr, Sanqpaq Yeqsur nar, aqjox laer kur nga, baqlaq tirsuv laer kur laf, heugar bae ir mae lawr nyir deuq arlawq. Nar tser, Yeqsur shir-eu, Yeqsur shir-eu khawf shir-eu jeq hawr-eu nae Sanqpaq-anr ghaqler-awr ghofdaef lar-euq mae. Panmaeq deuvma 1 le 18 lafkhoer, naef saqdaq nar Sanqpaq Yeqsur shir-eu teu nar, aqyawf ghaqler nga laer khawf noeq lawq nga lawr, laqkhaq cae nga lawr. Aerkhawf aqdir ma-aer nar Miqyaer-euq arlawq bawqtov, Sanqpaq Yeqsur shir-eu teu nar, tsawrhaqzaq-anr bae iqbax pyaeq-eu arlawq, shiqshawr-eu jeq pyeuf nga lawr, smq nan nar ghofdaef lar nga lawr. Nar teugar nae naef saqdaq nar khawf cawgur-ir nga lawr. Aqyawf nar laqkhaq caer nga, Miqyaer-euq zaqyo teu, Miqyaer-euq zaqyo teu saefnya nga laer lawr. Aerkhawf aqdir ma-aer nar, Miqyaer-euq pyar pyeuf nga, smq nan taf nar ghofdaef lar laer lawr nyir deuq lawr. Nar, 11 nar khawf Yeqsur jan-eu tsawrhaq baoq aryaq zakhof ni naef saqdaq-euq gar lavcawv-euq mae arlawq. Saqdaq Sanqpaq Yeqsur bae kharjan-eu tsawrhaq deuq nar baoq aryaq khoer yakhof nga arlawq. Nar, Sanqpaq Yeqsur nae saqdaq-euq aqpyar saqdaq-euq bawqtov khoer lavcawv taq dzeur nga lawr, aqyawf shir-eu gar nae ghofdaef lar gar nae lawr. Nar 12 nar Miqyaer nae tsawrhaqzaq-anr bif-eu baoq aryaq tsawrhaq nae saqdaq-anr bif-euq khoer, yurkhof-anr jan-eu deuq-anr bifkhof naeq-euq mae arlawq. Teu aqsur aer lof-aer, aqda Sanqpaq Yeqsur bae hageuf lar dzeur taf nar, aqdui ha baoq aryaq khoer yakhof nga arlawq. Naef saqdaq-anr bae ghaqler-eu baoq arlawq, irdawq de arlawq. Kalizaq Miqyaer nae tsawrhaqzaq-anr bif-eu baoq aryaq zakhof-euq mae. Mrluiv jir-euq gar jan nar, naef sanqpaq-anr ghaqler nya mae. Aqdui ha aqsur danqbae ngae aer lof-aer, tiqghaq paq nar gharduq nar saqdaq nae lawq, saqdaq-anr bae guvdzaeq nga. Tiqghaq paq nar gharduq nar lawq, naef laer keuv ngar naef-anr bae guvdzaeq nga. Nar teumirnae bisiq nya mawf tiqjeq nar, aqdui ha Sanqpaq Yeqsur-anr bae hageuf dzeur taf nar, aqdui ha naef saqdaq-anr bae ghaqler-eu baoq anr mae lawq. Nar teugar bae par aertaq nar, Yeqsur nae mrluiv jir-euq gar jan nar, naef sanqpaq-anr ghaqler nya mae laer teugar aertaq nga lawq, nyir deuq arlawq. Aqdui ha maeqhu paw ircaf ma arlawq, khawr ma ir ma de arlawq. Nymr pov nar arlawq, naef sanqpaq-anr saqdaq-anr ghaqler-eu keuka deuq, aqdui ha ghaqler-eu keuka deuq khawvlar ma. Ardanq bae kawv aqgeujeq nga aernar, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr teu naef saqdaq-anr bae, naef sanqpaq-anr bae ghaqler-eu jeq pyeuf nga laer mawrlar nga lawq. Aqdui ha Jarlif lafkhoer ghawqmya gar nar ghaqkhaer sanqbof gar nae lawq, nyir deuq lawq. Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov mr-eu ghawqmya jeq zanqler paq-aer ghae jeq khoer mawrlar mae lawr. Ardanq bae kawv hawlar ma. Ardanq bae kawv Yorhaq deuvma 14 deuvyaq 14 lafkhoer lawq, nawmaf ngaq-euq tsawrmyanr ghoe-awr ngaq-anr hageuf-eu jeq, iqbax sarpaeq ma lawq. Nawmaf ngaq-euq tsawrmyanr ghoe-awr ngaq-anr aqgeu jeq shar-eu maqkhaq, ngar bipyeuf lar ma. Nar nyiq Yorhaq, iqbax sarpaeq ma. Yorhaq deuvma 16 deuv-aq 23 lafkhoer, ngar nawmaf-anr aqdirma-aer aernaeq nya. Ngaq-anr tsawrmyanr ghoe-awr nawmaf Aqda-anr kharshar-eu jeq, aqyawf nawmaf-anr bifnaeq laf taef-a. Yorhaq yawhuiq 16 yawnyir 23, teu Sanqpaq Yeqsur nae ngaeq-eu dawq Sanqpaq Yeqsur aqdui ha bae dawq la, dawq la, lavteu-eu duq arlawq, nyirdawq lawq, ให้ความมั่นใจ arlawq, yawduq bibaw-eu jeq khoer aernaeq laf nga nyirdawq. Nar teumirnae aqdui ha Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov aqjeq mirnae arsaq saq ngae tov-ir yashar nga aernar, aqdui ha guiqlanq shar ngae yawqjeq yawq-eu tsawrmyanr khoerngae jeq aqdui ha siqnya-eu tsawrmyanr aerle nar, Miqyaer nuideuq teu aqyar aqyar nae jav nga nyirdawq lawq. Aqtanr aqtanr nae jeq jav nga Miqyaer-eu nuijeq aer ma. Aerkhawf Miqyaer-eu nuijeq-euq tsawrmyanr nae ghoe lafkhoer zmq nar khawf maqpyeuf ler nya nga. Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov maqngeur nar Aqda Miqyaer maqnarhaq naeqlaf nga laer teugar mawrlar nga. Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr ghoe-eu lafkhoer sar nar Miqyaer narhaq naeq ma laer teugar teudeuq lafkhoer nae khawf mawrlar nga lawq. Nar teumirnae aqdui ha sharnoeq lef nar, yawqjeq narluf Miqyaer teu aqcawq laer sharnoeq nar aer ma, Miqyaer maqsiq nya tsawrhaq laer sharnoeq nar, yawqjeq narluf teu Miqyaer teu aqyawf jeq yawr jav nga teu, Miqyaer keuvkhav yawf, Miqyaer technology-eu Miqyaer laer khawf jav nga nar, arbawq-eu Miqyaer, nuirbof-eu Miqyaer, dawrkhawq khaqlo, yawgawv laer kharngeur-eu jeq-a tanr teu nar jeq, teumya jeq jav nar aqgeu ha bae tanqsar-eu tsaq la sharnoeq sher nyirdawq. Tanqsar tanqsar povpov-aer yapov beu nar, naq lmqmawr haw nar, yawjeq maqjeq Miqyaer teughaq arlawq, Miqyaer lawrgawv teu, miqdzaq-eu Miqyaer nar maqtser ghaq khav laer, kharngeur jeq par jav nga lawr, khoertav-aer dzaeq khoertav-aer dzaeq khoertav-aer dzaeq laer jav nga lawr. Nar teumirnae aqdui ha yawjeq maqjeq Miqyaer nuideuq-aer ma, teu Miqyaer nuideuq-aer lof daef lawr. Yawjeq maqjeq lawrgawv-eu Miqyaer bae tanqsar ngae tiqjawr haeq lawr. Lawrgawv Miqyaer taf-aer dzaeq taq-eu tiq ghaq-eu par jawr mirnae, khoerghaq par nya dzaeq-eu beu, khoerghaq ghaq par khav dzaeq-eu beu, khoerghaq nae yaeqbawq par bi dzanr nya beu arlawq. Aerkhawf aqdui ha Sanqpaq Yeqsur arlawq tiq ghaq taef-aer jaer paq nga. Sanqpaq Yeqsur teujan lar taf nar aqyawf Miqyaer nuideuq taf-aer gordzaeq-eu mirnae teu mae arlawq. Marmar dir ghae-eu Miqyaer arlawq. Aqdui ha maeqhu paw ircaf maqsiq arlawq. Jarlif ardeuv tiqdeuv par geular maqsiq. Maqkuv deuvma 16 deuv yaf 17 nae 18. Jan-eu tsawrhaq deuq-aq, bisiq bimawr-eu jeq heudeuq mrdov laf taef-a. Aqyawfmaf ngaq-euq tsawrmyanr ghoe ghoe-aer naef-anr taedov taef-a arlawq. Dawqbav yawshuif ghawqmya jeq bav taef-a. Arlawr nyaef-awr jardof dzaq-awr dawr-eu khawf tiqjeq maqpyeuf lar. Ngar, nargawr-eu deuq-euq khoertav aqlaf bafdav naeq ngae, tsawrhaq khoerdeuq taqler taef-a arlawq. Teu nar, baoq arlawq, baoq lafkhoer mrdov laf-eu deuq arlawq, aqdui ha Sanqpaq Yeqsur bae jan lafkhoer arlawq, aqdui ha guiqlanq shar ngae ngae tiqjawr, nargawr jeq khawf lavsav taqnaeq nya nga nyirdawq arlawq. Teu nar, ของประทาน arlawq, lafsawq pyeuf nga lawr. Teu nar, aqdui ha arlawq, aqdui ha Jarlif lafkhoer bae ghawqmya pov gar bae dawqpae ya taq-ir mae arlawq. Miqyaer tiqdawq aertaq, Sanqpaq Yeqsur aer ma, Sanqpaq Yeqsur teu arlawq, mq khoertav davler ngae tiqjawr aqyawf nar, tiqjeq aertaq, yawshawr saflar teu aqyawf aqdui ha khoertav yaqkhav le ngae tiqjawr aqyawf mrkhaw-eu navmaqtser paw mrnya dzaeq-a laer par aertaq siq nyirdawq. Sharnoeq siq arlawq. Nar teumirnae aqdui ha yawqghaq navluf teu, yawqhar yawqha teu Miqyaer lafkhoer surghaq le laer siqduq nar, yawduq bawni aqdui ha baoq teu zmq tsaq nya nga. Yawjeq majeq maqsiq duq mirnae maqzmq tsaq nya nga lawr, maqsiq duq mirnae maqzmq peuq nga lawr, maqzmq ir peuq nga lawr. Maqngeur mae laf-aer teu laer maqsiq duq taq mirnae, maqsiq nya mirnae khawf maqya zmq lawr. Yawjeq majeq aqsur ardanqbae ngae aer ma. บัตร garkawv aer beu nga ardanqbae ngae lawr, บัตรประชาชน aer ma. Tiq ghaq paq nar gharduq nar, บัตร jav khawf, yawqgar yawq maqir peuq ni saqluf nga lawr, dawqnawq nyaef lar maqsiq lar khawf guv mirnae lawr, nyirdawq lawr. Nar teumirnae, bisiq aqdui ha yawqhar yawqha siqduq lar nar, บัตร jav nar, irbar ir khawf ir nya mae, heugar ir khawf ir nya mae, dawqnawq maqnyaef lar laer lawr, aqdui ha siqduq taq nar ir peuq maqngeur nya laf. Nar teumirnae yasiq duq nga. Nar aqdui ha yawqghaq navluf khawf Miqyaer lafkhoer surghaq le laer, yawduq bawni siqduq taq nar, aqdui ha tsaqtsaq ni baoq khoer zmq tsaq nya lar nga, zmq peuq nya lar nga. Aqdui ha tiqjeq ir ma nyirdawq lawr. Naef sanqpaq-anr bae ghaqler-eu arlawq, gheurdeuv heu khaq deuq arlawq, aqgeujeq nga aernar, Sanqpaq Yeqsur-euq siq arlawq, teu Sanqpaq Yeqsur-euq siq gar oe ma nymrpov nar arlawq, aqsur nar Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr nga lawr, nymrpov nar Sanqpaq Yeqsur-euq siq arlawq. Heqbyaer deuvma 9 deuvyaq 12 lafkhoer arlawq, aqyawf-euq siq yur-awr urler-euq mirnae, tiqpov siq arlawq, aqyawf-euq siq yur-awr urler-euq mirnae, shawr duidui-eu jawrduq-anr tiqpov urler-euq taef khawf, aqdui mqmaq maqbyav yarzir kakhof-eu jeq zani aqyawf janr-euq mae. Arlawq, Heqbyaer deuvma 9 deuvyaq 22, zanrdawq khofdawq aertaq-euq lof-aer, ngeur nar yawqjeq navluf aerghaq ni-anr, siq nae tsiqshawr nae siq maqyoer dovlef nar, iqbax maqpyaeq-a. Arlawq, teumirnae Sanqpaq Yeqsur-euq siq yawqghaq nga nyir deuq arlawq. Jarlif ngae Jarlif lafkhoer khawf ghawqmya gar mawrlar mae lawr. Ardeuv ha iqbax arlawq, iqbax sarpyaeq ngae khoerngae baqnar, saqpar saeqghawv laer jav mae lawr. Iqbax mrlaeq nar, iqbax sarpyaeq lar nar khawf, jeqzaq ya lawr arlawq, yawr yawmuiq laer ya lawr naeq mae lawr nyir deuq arlawq nar, siq ya yoer dovle mae lawr. Aerkhawf dzeurlaf ngae, dzeurlaf ngae, yawr lawqmur lawr-eu khoerdeuq nar, iqbax daeqkaq-eu jeq pyeuf-a laer aer arlawq, iqbax sarpyaeq maqdaef lawr nyir deuq arlawq, tiqjeq paq miqnui ur nya arlawq. Iqbax daeqkaq-eu jeq pyeuf-a laer aer-a arlawq nyir deuq arlawq. Iqbax tsiqshawr-eu jeq maqngeur-a laer aer nga. Dzeurlaf ngae aer ma. Jeqzaq lawr-eu teu aer ma, jeqzaq teu nar, yawqha-eu siq teu nar iqbax daeqkaq-eu jeq pyeuf-a laer aer-a. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur-euq siq teu nar iqbax bae tsiqshawr-eu jeq pyeuf-a laer aer-a de arlawq. Nar teumirnae aer teu ha, iqbax teu tiqbi tsiqshawr meuq nar Sanqpaq Yeqsur-euq siq bae yaghoe nga. Nar teumirnae ardeuv ha daefzir teu ghawqmya pov, ardeuv ha Miqyaer maqsiq nya lar lawnmr-aq, aqcawq lof-aer kharngeur-eu jeq ircuf saef jeqzaq pyaeq pyaeq-aer ya saq maqsiq arlawq. Yawqha yawqha-euq iqbax tsiqshawr-eu gharduq aer ma. Aerkhawf, tov-aer laejae laejae mr khawf iqbax maqtsiqshawr nya nyir deuq arlawq. Aqjeq mirnae nga, siq nae maqngeur nar arlawq, siq khoer khawf yashawr-a arlawq, yashawr yashawr-a. Nar teu baqda mirnae khoer hmq janr-ir hmq janr-ir mirnae, tiqkhaer larkhaeq khoer laqkhaq caer lar nuima sar lar taef mae arlawq. Aerkhawf aqdirma aer lef nar, iqbax khoer hmq maqpyaeq cur nya nyir deuq arlawq. Ircaf ma arlawq, smq kawv tiqkawv, smq kawv tiqkawv nar aqdirma aer nar nuima tiqsiq taef-aer taf-eu laer nga lawr nyir deuq arlawq. Saqdaq-anr bae ghaqler-eu keuka aer ma, nuima tiqsiq taef-aer taf-eu jeq arlawq. Nar oeq kawv tiqkawv nar, jardzaq sheu-awr guiqlanq sar-eu, jardzaq sheu-awr guiqlanq sar-eu teu nar, khoer nga lawr Jarlif lafkhoer bae, saqdaq-anr bae zaqlanr deuq arlawq, zaqlanr deuq nar naef-anr bae tedov gar nae maqtedov nya ni laer nar Sanqpaq Yeqsur nae tiqpov taef-aer tedov naeq mae lawr. Nar zaqlanr deuq narhaq mae lawr. Aqjeq mirnae naef teumawr bae maqtedov nya laer lawr. Nar Sanqpaq Yeqsur nar aernaeq mae lawr. Jardzaq sheu bae guiqlanq ya sar nga laer lawr. Aergeuf nar tiqpov nar jardzaq sheu nae guiqlanq sar-eu teu, sar-euq lafkhoer teu guiqlanq ya sar nga nyir deuq arlawq. Naef-aer geur deuv deuv nar aer ma. Khawr ma ir ma arlawq. Nar kof kawv tiqkawv nar Miqyaer-euq dawq arlawq, Miqyaer-euq dawq nar Jarlif ardeuv tiqdeuv gui ma arlawq. Erpersu deuvma 6 deuvyaq 17 lafkhoer, micaer saf-euq lof-aer muiq-eu saflar-euq micaer pyeuf-eu Miqyaer-euq dawq-anr saf-awq arlawq nyir deuq. Ardeuv ha naeq saqdaq naeq-aer geur deuv deuv ngae tiqjawr ardeuv ha micaer ya jav maqngeur la nyir deuq. Ardeuv ha geur deuv deuv naq lawqmur hawgar khoergar bae haw khawf jawr geuf jav mae. Yawjeq majeq geur deuv ngae tiqjawr aqyaer huiq-eu micaer arlawq, micaer khawf ya jav nar, daeqdaq duq khawf ya jav, khanq-anr bae maeqtsoeq lawqmur, smr-eu maeqtsoeq, smr saqnawv, smr uqkov lawqmur laer ya kov mae lawr nyir deuq. Aqjeq mirnae nga aernar, aqcawq micaer lawqmur arlawq, tov-aer deuvlar ngae tiqjawr, saqjir-anr arlawq, mawrdo-anr bae maqbi deuv deuq ni gharduq keuka kharngeur jeq dm taq mae lawr. Khoerlof durni, ardeuv ha Kalizaq khawf keuka ya dm-a de arlawq. Ardeuv ha Kalizaq khawf keuka dm jeq jav Erpersu sanqbof lafkhoer bae, Kalizaq keuka heugar jav mae arlawq. Geur deuv keuka laer kur nga lawr nyir deuq arlawq. Nar aqyaer huiqdzaeq-eu teu hmq nar, Jarlif arlawq, Jarlif Miqyaer-euq dawq haw aer ma. Miqyaer dawq teu nar aqyaer huiq jeq pyeuf nga nyir deuq arlawq. Aerkhawf yawqhmq yawqhmq navluf aqyaer huiq mae de, yawqjeq navluf aqyaer huiq mae. Aerkhawf Miqyaer dawq teu nar micaer pyeuf nga. Ardeuv ha yawf bi deuv khof ni gharduq arlawq. Nar micaer maqjav nar, aqjeq nae naeq saqdaq-eu khanqlanr bae yacaev ir arlawq. Aqjeq nae aqyawf-anr bae deuv khof laer ghae, aqlaf nae ter khof laer laf, aqyawf micaer bafluf gar lawq maqgeuf nya arlawq. Nar teumirnae micaer ya jav mae. Nar teumirnae Miqyaer-euq dawq teu hmq mae micaer pyeuf-eu arlawq. Jarlif ardeuv tiqdeuv par gui maqsiq. Heqbyaer deuvma 4 deuvyaq 12 lafkhoer, Miqyaer-euq dawq daefluf-awr baoq tiqbyan ni anr-awr, mirseuq nyiq paw baw-eu micaer navmaqtser taf-awr, nuima hawr-eu saflar khawf yoeq cuif, Yoeqtsuif hawr-eu purnmq khawf, tsov, iqbax sirbae ma lawq, cawv tsov dov-awr bi pav nya-eu mae, arlawq, bi pav nya-eu mae jeq lawq, nyiq deuq lawq, iqbax sirbae ma le-awr, gui ngeur gui ngeur nya iqnan nar lawq. Tsawrhaq nuinoeq nuilov-anr khawf tserpav nya-eu mae, arlawq. Tiqdeuv siq, Maqtaeq deuvma 4 deuvyaq 4 siq hawr 10. Yaerbof lafkhoer aertaq-euq, arlawq, teunar yaerbof lafkhoer bae aertaq-euq laer aer nga lawr, nyiq deuq lawq. Nar teumirnae, aqdui ha lawq, yawqhar yawqha-euq micaer bi saf maqnya, arlawq, yawqhar yawqha-euq Miqyaer-euq dawqkhawq aer ma. Nar teumirnae tsaqtsaq nae aqdui ha Miqyaer-euq dawqkhawq teu, aqdui ha nuima lafkhoer bae dov ur taq nga de. Yawjeq majeq nae saqdaq khoer yawdeuv lar ngae tiqjawr aqdui ha khawf deuv khof nya paq-aer. Nar teumirnae yawqhar yawqha tsaqtsaq ni micaer teu yale hmq taq nga, yasiq taf taq nya de, arlawq. Nar smr nar khawf yawshawr saflar-eu baoq, arlawq, yawshawr saflar-eu baoq ghoe lafkhoer nae saqdaq nae yadeuv nga. Teunar aqdui ha aer lef nar nymr-eu sarkhaq, nymr sarkhaq nymr-eu yur, arlawq, nar aqcawq nar tiq ghaq paq nar yawshawr saflar-euq sarkhaq laer kur mae lawr, nyiq deuq lawq, yur khawf พระวิญญาณบริสุทธิ์ laer lmqmr lawr, nyiq deuq lawq, laer kur mae lawr. Nar teumirnae aqdui ha nanr nanr nae gheurdeuv deuv nanr nanr nae siqjir bae deuv ghaq-eu iqbax bae deuv ghaq-eu maqkaq, saqdaq bae deuv-eu maqkaq, yawshawr saflar bae yawghoe-aq, nyiq deuq lawq, maeqmyaq. Aqjeq mirnae ngar nar aqyawf aqdui ha bae ghaqler ni cawba naeqlaf-eu ghaq, baoq pyeuf naeqlaf-eu ghaq. Nar teu baqda mirnae aqdui ha yawshawr saflar-eu teu garkawv teu khawf tsaqtsaq ni yawqhar yawqha teu ya ghovshaw-awr tsaqtsaq ni nuima yapan taq nga, nyiq deuq lawq. Nar, tsirle deuv tiqdeuv hawlar ma maqngeur nar yawshawr saflar garkawv-aer ma. Ghaqkhaer deuvma 1 deuvyaq 8 lafkhoer nar aqjox taq nga-aer nar, yawshawr saflar, nawmaf-euq khoertav zafkale ngae, nawmaf baoq za taef-aq. Khoerngae, Yeqlursaqlaeq-anr nae Yurdav mirkhanq-anr, Saqmaqliv mirkhanq hawr-eu mqjeq miqjeq-anr, mqjeq mirjeq-anr keuvni, nawmaf ngaq-euq garkawv sarkir kamq-eu tsawrhaq pyeuflar taef-a, arlawq. Teugar aertaq lof-aer yawshawr saflar nawmaf-euq khoertav zafkale ngae, nawmaf baoq za taef-a laer aertaq nga, arlawq, nyiq deuq. Ghaqkhaer deuvma 1 deuvyaq 8 lafkhoer nar, ghaqkhaer sanqbof bae nymr saqlor arjeq, aqyawf jawr yawf-anr bae, aqyawf deuv yawf-anr bae maeqluf mae, nyiq deuq, arlawq, saqlor arjeq lawr. Nar aerkhawf teumya jawr nar, zaq khawf, irkanr of-ir nar saqlor arjeq nar khawf aqcawq meuq-eu bae ir-awr nae, arlawq, nar gar mr-ir ngaq lawr, nyiq deuq, arlawq, nar teumirnae nymr kaq-anr beu maqmaeq nga lawr. Aerkhawf aqkhar nar siq, arlawq, aqkhar nar siq, aqkhar nar siq nar khawf maqngeur siq, arlawq, nyiq deuq lawr. Aqkhar nar siq, aqkhar nar siq jeq mae, arlawq, nyiq deuq, aqkhar nar siq nar maeq khof lar nga lawr. Teu ghaqkhaer sanqbof garkawv siqnya ghovshaw myaq jeq mawf nar teugar bae aernar haq lar aer geuf-ir, arlawq. Arsaq kawv lar ma, arsaq kawv ma de nymr cif lafkhoer bae arsaq kawv ma. Sarkir kamq-eu, arlawq, sarkir kamq teu khawf, nae saqdaq bae gheurdeuv deuv keuka tiqjeq pyeuf nga laer mawrlar, nyiq deuq, arlawq, nae saqdaq bae gheurdeuv keuka teu sarkir kamq-eu. Jarlif ardeuv hawlar ma. Heqbyaer deuvma 10 deuvyaq 36. Nawmaf Miqyaer-euq mirkhanq mrbyan-anr aqyawf nae sarjax dzaq-eu jeq-anr zani or-eu nuima yaanr-eu mae, arlawq. Panmaeq sanqbof tiqpov gui maqsiq, arlawq, panmaeq deuvma 12 deuvyaq 11. Yawrzaq-euq siq hawr-eu sarkir kamq-eu dawq baqdanae, aqyuif aqnyir deuq byav yanq khoermawr-anr ghaqler-euq mae. Aqyawfmaf-aq, khoer-eu gharduq shir khawf shir peuq-euq mae, arlawq, sarkir kamq-eu baqda mirnae. Teugar lafkhoer bae byav yanq khoermawr bae ghaqler-eu mae laer aer nga, arlawq, byav yanq aernar, Jarlif lafkhoer nar maqmyaq nar saqdaq aer keuv mae. Nar teumirnae sarkir kamq teu baoq pyeuf nga laer mawrlar nga, nyiq deuq, arlawq, nar aqdui ha Kalizaq mr jeq khoer, aqdui ha khar yagaq khawf nar, sarkir kamq-eu tmq khawf baoq pyeuf-a de, nyiq deuq, arlawq, sarkir kamq-eu teugar gar nae, aqdir mar nar sarkir kamq-eu baoq teu aqgeu jeq pyeuflar aernar, ngaq nae noeqtaq maqlaeq nar 10 jeq jav jeq, arlawq, 10 jeq maqngeur nar khawf, ngaq jeq maqsiq ngar teu nar maqpar noeqtaq nya mya. Aerkhawf, ngaq khar noeqtaq nya aer ma lawr. Sarkir kamq-eu teu nar aqjeq jeq pyeuf nga aernar, Miqyaer gharduq ngaeqdan jeq khawf pyeuf-eu, arlawq, nar, พูดเผยพระวจนะ nga lawr. Miqyaer gharduq ngaeqdan nar, nar ghaq bif-eu, arlawq, ghaq bif-eu nar jasiq, yawduq lavbaw-eu, yawqhar yawqha yawduq lavbaw-eu, yawqhar yawqha khawf Miqyaer yawkaq lawr yawduq lavbaw nga. Sarkir kamq teu lawr, ngeur ngar Miqyaer nae janr nga laer kamq naeq mir lawr. Nar, ประกาศ arlawq, ประกาศ jeq pyeuf arlawq. Oeq jeq ngaq jeq teu kaq mae. Nar ngar teu nar maqnoeqtaq nya. Aerkhawf teu myav jeq noeqtaq ma arlawq. Nar teumirnae sarkir kamq teu khawf, aqyaer huiq nga de, arlawq aqnyir deuq, arlawq sarkir kamq nmr khawf aqyaer huiq nga, arlawq. Ok, nymrjaev aryamq lafkhoer nar aqnyir deuq, arlawq deuq-aq teugar nae arsar saq ma, arlawq guiqlanq sharjawr-eu jeq tiq ghaq maqbof dar le nga. Aerkhawf tiqjeq maqghae-a. Nymrjaev aryamq lafkhoer nar, ngar taef oe mirnae, arlawq aqcuiv nymr ghof gawq-eu cof ngaer ni ghae gar dur nya, arlawq aqnyir deuq, arlawq aerkhawf guiqlanq huiq ma. Nawq-a, arlawq arngaq nae danqbae nae arsar saq gar keuvni jawr nae, jawrcawq naeqlaf-awr nae ghaq, arlawq bifnaeq laf mirnae guiqlanq huiq ma. Tiqjeq maqghae-a, arlawq nymrjaev aryamq lafkhoer nar, naef saqdaq-eu geur deuv deuv, arlawq naef saqdaq nae geur deuv kharkhar pyeuf nga lawr nymrjaev nar lawr. Aerkhawf aerlef nar, aqkhar nar jawr nar khawf, maqmyaq nar, teu paw nar, saqdaq-eu garkawv yawmyaq nga, arlawq aqnyir deuq, arlawq maqmyaq nar lawr aer ma. Aqkhar nar yawjeq majeq aqkhar nar jawr aer ma, aqkhar nar jawr nar Sanqpaq Yeqsur-euq guirzaq, arlawq aqkhar nar jawr taf nar saqdaq-eu garkawv nae, saqdaq-eu garkawv nae, teu nar maqpar ur-ir nga lawr, aqkhar nar jawr nar lawr. Aerkhawf dzeurlaf-eu teumya jawr nar maqmyaq nar saqdaq-eu garkawv nga lawr aqnyir deuq, arlawq. Aerkhawf aqdui ha siqnya paq ghae mae de, saqdaq garkawv teu shaqtsaq ni yasiqnya mae. Aqjeq mirnae ngar nar aqyawf nga aqdui ha muir-eu ghaq, aqyawf aqdui ha aqyawf-eu garkawv maqsiqnya nar aqyawf nae geur deuv deuv teu ghaqler-eu teu aer teu yawsaq nga nar teumirnae shaqtsaq ni aqyawf-eu garkawv yasiqnya taq mae, arlawq. Nymrjaev aryamq lafkhoer nar aqdui ha guiqlanq sar nae teugar bae arsar saq ma de, arlawq aqnyir deuq, arlawq. Nymrjaev nar teumya kawv guiqlanq bi sar caw mawf nya, arlawq. Zaqguq-eu yawbui aqkhar nar jawr keuvlar nga lawr. Nar nuishawq nar, ba lawcaf puma bae irdav-awr nae zaq-eu yawbui janrnaeq ir-eu, arlawq aqyawf ha cawba naeqlaf laer janrnaeq laf laer aer mirnae teugar gar mrshawq deuq ghawqmya ghaq aer ma. Irbaq danrtav bae lawcaf puma bae irdav-awr nae arlawq 2000 yaf ir nga nae jawrnan ngae nan bae guiqlanq-eu gar guiqlanq sar taf-awr nae koflar-ir, arlawq. Nar teumirnae teugar duq khawf guiqlanq sar caw naeqlaf, arlawq. Nar teu nyiq kawv laer nya nga lawr, zaq-eu yawbui nuishawq nae irdav ngar nar lawr, nuishawq nawqghanr pawnae irdav. Aerkhawf dawqtawvluf mae nuishawq nae irdav, arlawq. Nar aqkhar nar jawr nar khawf zaqguq yawbui teu yirkawv guiqlanq sar nae arsar saq ma, arlawq. Ghawqshaq gaqnya Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Miqyaer-eu guiqlanq huiqma nymrcif aryamq lafkhoer khawf nawr ngaq ha nae jawr nae guirdeuv deuv gar Miqyaer-or, nawr ngaq ha bae sheuq deuv-awr nae ngaq ha bae sheuq ghae naeqlaf mirnae guiqlanq huiqma nymrcif aryamq lafkhoer khawf, Miqyaer-or, ngaq ha aqyawf ghaq aqyawf ngaq nae maqngaeq-awr, ngaq nae maqngaeq keuv-awr nae ngaq nae maqngaeq shaw taq-euq khawf, jav nar khawf Miqyaer-or, nawr aqyawf ha bae aqyawf ghaq yawf nae jawr nae nawr maeqnaeq laf siq lawr, maeqlanq kanaeq laf siq, yawshawr saflar-eu nawr ghoer ma. Nawr mae aqyawf ha nae jawr nae, nawr mae aqyawf ha bae sheuqmaeq naeq nya jeq jeq-eu ghaq. Teumirnae yawshawr saflar-eu nawr ghoer ma. Nawq-eu baoq lafkhoer aqyawf ghaq-anr tiqpov toeqciv naeqlaf siq lawr, nawq-eu baoq lafkhoer, nawq-eu baoq aryamq garkawv jawr-euq mirnae nawq-eu baoq teu aqyawf ha bae bisiq ler lawr. Ngar baoq anr ma, nawq-anr hageuf tsawrhaq deuq baoq anr ma laer aqyawf ha bisiq duq ler-awr nae, nymr narluf-eu gawrluf-eu tsawrhaq jawrlawr nar khawf, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov nae taqler-awr laer dawq bif ma. Tsawrmawf nargawr maqkhaq, aqgeujeq nargawr maqkhaq, narluf-eu saqluf-eu baqda mirnae laqkhaq maqcaer, nuisar maqza-eu teu baqda, Miqyaer-or, aqyawf ha bae nuisar bifnaeq laf siq lawr. Nawq nae oe-eu baoq nae toeqciv naeqlaf siq aqyawf ghaq aqyawf Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae nar-eu jeq gawr-eu jeq taqler-awr laer dawq bif ma. Miqyaer-or, nymrcif aryamq lafkhoer khawf, khar nar nishawq irbaq deuq lawcaf puma bae zaq-eu yawbui janrnaeq ir gar khawf noeqkeuv mir-a. Zaqdeuq khar oe-eu yawqghaq navluf, aqyawf ha aerdawq gaqler-awr nae Miqyaer-or, aerdawq gaqler navmaqtser, aqyawf ha nuima pan-awr nae Miqyaer-or, nawq bae tanqpuq-awr nae nawq bae hageuf-awr nae, nuisar paeqba nawq-eu nawr zmq-eu ghaq bifnya ni nawr cawba naeqlaf siq lawr. Aqyawf ha bae daefzir laeqhmq naeqlaf siq hawr-eu zaqguq-eu yawbui gharduq khawf, ghawqmya ghaq aqyawf ha oe ngae tiqjawr nuima nar laqkhaq maqcaer ghawqmya jeq tanqpuq-awr nae oe khawf, Miqyaer-or, nawr teugar yaerdawq khawqnymr bae oekeuv-awr nae, yawbui khoer lafkhoer bae oekeuv ngae tiqjawr aqyawf ha bae nuisar bifnaeq siq lawr. Aqyawf ha bae puirpyaeq jeq nawr bi keuvle naeqlaf siq lawr. Aqyawf ha yawbui teugar oe-eu baqda mirnae nawr tanqpuq-awr nae Miqyaer-or, aqyawf ha daefzir bae guiqlanq pyeuf-ir nyani gharduq nawr aqyawf ghaq yawf nawr tiqpov toeqmaeq naeqlaf siq lawr. Miqyaer-or, nymrcif aryamq lafkhoer khawf ngaq ha yawqghaq navluf ya ghaqnaq ya naqler-awr ya yuf kavler gar khawf nawr ghaqnaq bifnaeq laf siq. Nishawq ngaq ha turlar nae khawf ghaqnaq za-eu lafkhoer laqkhaq caertavni turlar nyani nawr cawba naeqlaf siq. Dawqtawvluf Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Arlawq, OK arlawq, ขอบคุณพระเจ้านะ ขอบคุณพระเจ้า Aqmeq jeq arlawq. Aqmeq. อ้าว พี่นนท์ arlawq, ฝุ่น PM เป็นยังไงบ้างครับอาจารย์ jeq arlawq. พี่นนท์ ardanq bae nae arsaq saq keuvni gar keuvni jawrcawq naeqlaf nga arlawq. Guiqlanq huiqma. Miqyaer guiqlanq keuvluf-eu de arlawq. PM 2.5 arlawq, nymr nar jeqhaq meuq nar teu nar maqgar ngaq arlawq, ngaq ha jawrduq-aer ma teu nar maqgar lar ngaq. Aerkhawf yawqpaw yawqnmr aqjox-aer maqsiq teu, maqya irdov mir-aer lawr, maqya irdov mirnae, nymr nar teu ngae khaq teu jawr mirnae, aerkhawf yaerdawq khawf nymr nar maqgar de arlawq, tiqjeq teu maqgar lar nga ghawqmyani arlawq, muiqdaq lar nga. Aerkhawf yawqpaw yawqnmr aqjox-aer maqsiq arlawq. Aqmeq jeq arlawq, aqmeq นะครับ guiqlanq huiqma arlawq. Aqmeq สรรเสริญพระเจ้า jeq arlawq, ขอบคุณพระเจ้านะครับ ขอบคุณพระเจ้า. Yawqha navluf bae guiqlanq huiqma de arlawq, ardanqbae-awr nae arsaq saq gar keuvni ngaq nae jawrcaw naeqlaf mirnae guiqlanq yawkhav-aer huiqma de arlawq. Nymrcif aryamq lafkhoer nar aqnyir deuq arlawq, aqdui ha teugar nae arsaq maqde arlawq, aqnyir deuq arlawq, yawqha navluf bae aqjeq laer khoer ฝันดีนะครับ uqcif yawmuiq nae kur nga arlawq, uqcif yawmuiq. ฝันดีนะครับ arlawq, ฝันดีนะครับ arlawq, ฝันดีนะครับ พี่นนท์ arlawq, Miqyaer bosav de, yawqha navluf bae Miqyaer bosav de arlawq, yawqpov yawqmawr dzoer ma de arlawq, yawqha navluf bae Miqyaer bosav. Yawshaef pyeuf ghaq yawzanr lafkhoer nawr oe-awr nae, myavnuiv panr nae ngar mawrnya. Nawr ngaq-euq nuima lavmuiq nae lar-eu mirnae, nawq nae yajawr ni noeqtmq-eu ma. Nymr ngar nawr jaceuq ma, ngar nawr uqduq tanq ma, nawr ngaq Miqyaer ma laer aerlar-eu ma. Khanqsaer byan nawr hawmuiq-eu mae, uqduq tanq geu-eu mae, nawr ngaq daefzir gharduq yawzanr-aer muiq. Yawqgov jawr nae dawqtawvluf-anr uvlanr-eu ghaq, khanqsaer-eu yawshaef byan-eu ghaq, nuima nuinan nuiyur-anr mirtsaq oe-eu mae, nawq gaq-eu mirnae shaq-eu garda. Nymr ngar nawr jaceuq ma, ngar nawr uqduq tanq ma, nawr ngaq Miqyaer ma laer aerlar-eu ma. Khanqsaer byan nawr hawmuiq-eu mae, uqduq tanq geu-eu mae, nawr ngaq daefzir gharduq yawzanr-aer muiq. Nymr ngar nawr jaceuq ma, ngar nawr uqduq tanq ma, nawr ngaq Miqyaer ma laer aerlar-eu ma. Khanqsaer byan nawr hawmuiq-eu mae, uqduq tanq geu-eu mae, nawr ngaq daefzir gharduq yawzanr-aer muiq. Nawr lafyaq-anr ngaq-euq iqbax-eu gharduq, arnav-iq yashawr shirdan maqsiq. Nawr lafyaq-anr ngaq-euq iqbax-eu gharduq, arnav-iq yashawr shirdan maqsiq. Nawr lafyaq-anr ngaq-euq iqbax-eu gharduq, arnav-iq yashawr shirdan maqsiq. Nymr ngar nawr jaceuq ma, ngar nawr uqduq tanq ma, nawr ngaq Miqyaer ma laer aerlar-eu ma. Khanqsaer byan nawr hawmuiq-eu mae, uqduq tanq geu-eu mae, nawr ngaq daefzir gharduq yawzanr-aer muiq. Nymr ngar nawr jaceuq ma, ngar nawr uqduq tanq ma, nawr ngaq Miqyaer ma laer aerlar-eu ma. Khanqsaer byan nawr hawmuiq-eu mae, uqduq tanq geu-eu mae, nawr ngaq daefzir gharduq yawzanr